Sou, do si mer live. Ech weess net, ob schonn iergendeen, ech mengt, dass Kannst du nach noch kee mal so ein Mënsch Haus do. wie, wie das hier bauen? Mengt, ass nach kee Mënsch do. Mee dat ass net schlëmm. Mir hu jo Zäit. Mir hu jo Zäit. Ech schreiwe lo mol déi Richtegen hei un. Schreiwe lo mol déi richtegen hei un. An da kucke mer mol, wat hei abgeet. Ja, ist halt klein, das unser Haus hier. Oder so eine Hütte mit Veranda. Äh, wie machst du das? Wat spillen déi do? Ah, dat ass Fortnite. Und dann Gebäude oben. Da siehst du alles, Seriö. Ah, okay. Also hier in der Kiste ist Holz, ne? Also es gibt sehr Ich viel. hab dat schon genommen. Ah, gut. Dat heescht, dat ass elo richteg Survival. Ah, ja. Hey! Wieso bin ich jetzt rausgeflogen? Wo, hä, was? Oh, leckst mich am. Hier geht es nicht weiter. Netzwerkfehler. Was? Bei mir? Hä? Bei mir ist alles gut, oder? Ah, ich lade dich noch mal ein. Äh. Welt auswählen. Kann ich net irgendwie oder Moment über dich? Verréckt. Steht nach drop? Beitreten. Ist dein Rucksack noch? Oh, Jung. Ja, wie können wir jetzt upgraden hier? Äh, Ja, uns fehlt noch die Guck mal, scheiß jetzt haben wir Hunde. Wurzel da. Ah ja, dann müssen wir wieder in die Höhle. Oh. Oh. Ich hab keinen Bock in die Höhle zu gehen. Kann man da nirgendwo anders diese Wurzel da? Keine Ahnung. Haben wir keine. Hä? Wo bin ich denn gelandet? Oh. Wie sieht das aus? Coming! Hui. Knochenwurzel, wir haben drei. Okay. Was ist das? Ah, Knochen. Okay. Was ist denn hier? Was ist denn da? Ah, installiert da. Was ist den schon installiert? Okay. Sagen wir nicht, dass ich, dass ich etwas geschrieben habe. Oh, Bin mi. Ah, doch. Ech fand cool. Wo soll man das da placéieren? Hannendrun? Oder hei? Oh. Da kanns, kanns gär mat denger Fra spillen. Das ist chilleg. Ne, Lyra? Oder kommt hei hinner. Kommt hei. Du, lev du levels halt och, das ist cool. Okay, dann äh, lass, lass uns, äh, ich weiß nicht. Ah, du bist am, am Haus bauen. Okay, let's go. Äh, ja, was, was? Ich brauch Holz. Was Holz? Na, warte. Ich hab Holz. Nee, ich geh. Oh, du bist noch verhungern. Kompetitiv. Äh, ich schreib dir das. Äh. Kompeti. Kompeti. Kompetitiv. Äh, okay. Ah. Äh, ich bin nicht gestorben. Nein. Was? Was? Kompetitiv oder Sims? Hä, wer bass du? TJ? Ah. Na, komm. Ich geh mal Holz sammeln. Greek Geek. Ist es fertig, das Haus? Nee. Passt. Wie mit dem Dach. Dach, Dach, Dach. Wir könnten mal äh, CSGO oder so spielen, Winmi. Also wenn Lyra Bock hat, kann sie auch Oh Gott. mitspielen. CSGO ist ziemlich easy, finde ich. Oder dann spielt äh, Hexer kann auch mitspielen. Das wird nice. Der spielt das ja eh, oder? Ja. Also wenn wir dann fünf Leute sind, macht's Spaß. Wenn nicht, nicht. So, mein Lieber. Machen Haus wir. steht. Winmi sagt gern. Gären. Kommt das hin? Ui, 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 ui. So, jetzt geht's ab. Wie, du hast das Haus gebaut? Nee, noch nicht. Warte. Du bist ja der Baumeister hier. Baumeister Bob. Hä, wo muss das hin? Fehlt noch ein Stück. Ich raff gar nichts. So, Aber wenigstens etwas, was ich gemacht habe. da fehlt noch was. Oh, da fehlt noch was. Wo denn? Tada! Ah, Valorant. Oder Valorant schreibt der Winmi. Ja, Valorant bekomme ich nicht installiert, kann ich nicht mitspielen. Äh, ja. Mit dem scheiß Windows 11 ist da ein Problem. Ja, Valorant ist das Problem mit dem. Nee, nicht Windows, doch Windows 11, ja. Doch, doch. Mit dem BIOS. BIOS, genau. Ich hab das schon wie viel Mal irgendwie eingestellt, aber funktioniert nicht. Ey. Bin mal jung. Ah, ah, Valorant hätte ich, hätte ich auch Bock. Ähm, na gut. Wir müssen in die Höhle. Wir müssen leider in die Höhle. Kann ich So. das verwerten? Oh. Ähm, Deponie. Kennt der nach Was und heißt De liest nie wann in dem Oh. schreift. Das ist so schlimm. De liest nie wann in dem schreift. Äh, Messer. So, kommt sie mal hei riwer. Uns mal mal Ist sie so Lurk do he brauch sei he brauch sei Subscriber Button sein sein Affiliate. Los über drei Zuschauer, weil er ist doch gut. E geht heuer e geht erëm äh, maximal ran. And check my. What should I do first? Head back home or go defend my system? 92%, that's a lot. Let me quickly see. If I. At the latest, when it's at 98, I need to leave. 98, yeah, that's 2%. I can make it in 2%. Der spillt ëmmer Saachen, dat dat hunn ech a mengem Liewen nach net gesinn. Okay. Dyson Sphere Program. I don't like these red threat there. I would really need to go back to that planet and destroy all these bases to get rid of those. Main production. Holy crap! Wat geet dann do ab? There it is. So What what the is he fuck? missing? Blue. He's really missing blue science? Are you kidding me? Boah, ech si lo scho maasslos iwwerfuerdert. Where am I producing blue science? Krasse Sort of Scheiss. like I specifically charged it up. Oh, this is my... Yeah. 48 Zuschauer, leck mir am Arsch, Mann. 50 Zuschauer. Ah, Blue Science. Krasse Scheiß, Mann. Bei dem It's geht about richtig ab. time I build my science planet. Wait, is this one full? No. Which one is then full that he's basically blocked at? Let me see, there's one of them here is full. Oh, he is, really? Dat, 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 dat do äh, erstaunt mech wierklech. Aktuell 3 Zuschauer op YouTube. Ech hu grad méi Zuschauer op YouTube wéi op, äh, wéi op Twitch. Dat wonnert mech. Das wundert mich, Leute. Normalerweis äh, geet op YouTube guer näischt ab. Verréckt. This one will soon be full. So, hie brauch mäi Lurk net. Hie brauch mäi Lurk net. Warte mal hei. Guer näischt. Sou, gi mer mat. Ah, Joe, wéi mécht man da lo Kaffi? Jo, kee mécht da lo Kaffi, he? Oh. Sou. Sou, hoppla. Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Oi, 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 dat mécht jo wuel richteg Kaméidi. Mir ginn och elo an COD eran. Borderlands 3. Strong Bean, hello. So. Starting. Starting. Okay. Dann, äh, da géing ech soen, dann gi mer elo eran, ne? Dann gi mer eis elo e bëssen an COD opreegen. Würde ich sagen. Komm, da maache mer hei den Just Chatting ewech. An hei switche mer ëm. Sou. Upp, hei muss man och ëmswitchen. Zack. Und dann gehen wir ran. So, wo waren wir stoe bliwwen? Hoppla, schon de Mikro un. So, da war stoe bliwwe bei déi do hate mer lo. Mir hunn déi op Gold? Hu mer déi op Gold? Ja, déi hate mer op Gold. Yes, Sir. Déi Goldtarnung hu mer. Dat heescht, mir spillen elo. Wéi ech soen, hu mer eng aner Waff, ne? En anert Kampfgewier. Würde ich sagen. Kampfgewehrer sinn der just 3 Stéck dran. Bon, okay, da war mer. Dat heescht, warten Sie, lassen Sie mich etwas checken. Lassen Sie mich etwas checken. Das bedeutet, dofir brauch ech 3 vergoldet Tarnungen. Ha! Nëmmen 3? Ja, hau rein. Ah, si haben nëmmen 20 Schoss dra, gell? Dat ass jo wierklech zum Katzen. 20 Schoss an den Ding. Ah jo, kënne mer kucken, wat fir Tarnung. Déi ass awer och gäil. Oh, eng schéin Tarnung. Ja, why not? Why not? Mm, dat war erëm 50, dann vollautomatesch ass okay. Duerch Zielfernrohr, ja. Mit Sidewinder. Sidewinder. Ass dat esou een ëmklappbart? Mit Sidewinder. 15 Headshots mat Sidewinder. Ja, guck mal, wann se weit ass, muss d'Waff lo sowieso levelen. An dann gi mer ran. Dann gehen wir rein. So, wat geet hei ab? Ach nö, die mag ich nicht. Die mag ich nicht. Ach, bei mir tränt d'Aen. Das ist schrecklech. Wie katzt denn du schon? Was hat schon gemacht? Nee, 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 nee. Nee, nee, nee. Also mit Bestellung. Hoppa, Karei. Oh. Was hast du jetzt davon? Oh mein Gott, was ist das da für eng? Boah, die verzieht jo Heftegst. Uh, das könnte, das könnte schwierig werden. Awer Damage mécht se. Uap! Hm. Ich mein, dat gëtt net sou schéi mat där Waff hei. Nicht auf Verbündete feuern! Semtex geworfen! Kommen déi an eng Kéier? Bestätige nächste Stellung. Bereithalten. Zielgebiet aktualisiert. Zur Stellung begeben. Lade nach! Werfe Semtex! Ass e bësse lues, ne? Ein bisschen leise, du. Feinde innerhalb des Perimeters. Ach. Boah, mat der Waff do wäert ech äh, eng laang Gewöhnungsphase brauchen. Dat soen ech der awer elo schon. Stellung kompromittiert. Den Bereich sichern. Feindliche Drohne Die aktiv. schéisst mega lues. Stellung wird verlegt. Bereithalten. Fuck. Dat ass jo schéin, mä kréie lo sou de Punkt awer. Stellung wurde verlegt. Zielgebiet sichern. Awer ech kréie keng keng Kills domadder. Huet er geschoss. Wat der geschosen. Verbündete Moskito eingesetzt. Hunn ech nach ee gesinn. Ech hat hat se ass erofgerannt. Okay, ja hat ee kéinten hat ee kéinte wëssen. Wien ha huet se dann do net zou? Ass elo eng schwéier Kombi. Eng Map déi ech net gären hunn, plus eng Waff déi ech ganz kurios fannen. Verbündete Drohne im Einsatz. Du weißt, finde ich komisch. Och Gott, was ist denn benutzt? Ich hab gemengt, ich hätt d'Ausrüstung mat den. Äh Ziel ausgeschaltet. Wann ich schéisse wëll, dann ass der direkt vreckt. Dann ass der. Oh. Oh Gott, die, die da wirklich der Dickschlag. Zwei Kills gemacht. Mission ist erfüllt. Ech hat geduet, jo, Kampfgewier, kee Problem. Maache mer elo hei Dings. Rapp mer of. Pustekuchen. Esou kréie mer de Battle Pass och net fäerdeg. Kee Level mat der Waff gemaach. Schwierig, schwierig, schwierig. Ey, wa mer lo Wasteland spillen, dann hunn ech d'Sniper eraus. He? Salut Hexer. Ech hoffen du has schéi Chrëschtdeeg. Meng waren zimmlech verschnappt. Dat freet mech ze héieren. Dat freet mech ze héieren. Oh, meng Ae picken. Oh. Yeah. Muer geet fir mech mol eng Kéier bei den Dokter. Da sollt ee mir mol eppes opschreiwen, wat e bësse, wat e bëssen eppes bréngt. Déi Heemelmedizin, déi ech do hunn. Ass MW3 nach net dout? Äh, also bei mir net. Die Mission ist simpel. Alle töten. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ech war bal dout. Oh Gott! Dat do gefält mer scho richteg gutt, dass ech erëm iwwerall Scopes gesinn ha. Ka jo net sinn, ey. Muss ech mat där Crap Waff hei ronderëm rennen? Ech mengen, ech muss mer hei iergendwéi erëm 24 7 Rust oder sou eraussichen. Wéinst High Rise. Well hei, äh, hei kréien ech meng Waff net gelaufen. Oh ja, ja, ja. Kuck der dat u, wéi dat déi Réckschlag huet. Wir haben uns die Führung gesichert. Bam, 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 bam. Oh Gott. Ech treffe guer näischt domat. Dat ass jo den Horror. Verbündete Drohne online. Wir haben die Führung Unter übernommen. Beschuss! Fantastisch! Lade ein neues Magazin! Okay, mega. Wir haben die Führung verloren. Ja, ass jo keng Hëllef. Ich bin keine Hilfe. Drohne im Einsatz. Wechsle Magazin! Wir haben uns die Führung gesichert. Dat ass jo schlëmm. Fantastisch! Boah, ganz schlëmm. Boah, ganz, ganz schlëmm. Wéi, wéi soll ech déi dann... Also... Wéi soll ech déi dann op Gold spillen? Wéi soll dat da goen? Hm, sou vläit. Ich muss jo wierklech een Schuss drécken. LOL! Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Feindliche Drohne aktiv. Da muss ich mal irgendwie gucken, wie wir da mit umgehen, ne? Muss ich mal anders spielen, du. So. So. Oh, oh Mann. Dat do gëtt elo eng komplett Ëmgewinnung. Dat do gëtt, dat, dat do muss, dat muss, dat muss ganz anders, dat muss ganz anders spillen. Und sonder wie das, dat stresst mech. Dat stresst mech onheemlech. Aus der Hëft geet och net. Dat war d'Chance vu mengem Liewen. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Ech dreiwe meng KD erof. Abnormal. Fantastisch! Komm. Semtex geworfen! Eins do, ja. Ich meine, ich muss wirklich, ich muss irgendwie eng kleng Map spillen, dass ich so viel Gegner wie möglich treffen und dann. Pass auf, wo du hinschießt! Ich bin auf Und dann- deiner Seite! Unter Beschuss! Wow! Ich halte den Rücken. Awer en Headshot kraacht. Oh Mann! Der Feind gewinnt an Boden. Drängt ihn zurück. Semtex geht raus. Ech mengen ech brauch nach Kaffi. Oh nee! Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Dat ass jo penibel dat do. Wir fallen zurück. Bewegung. Mee ech wëll dach d'Tarnunge fräischalten an da muss ech hei derduerch. Feindliche Dat ass Drohne iwwregens nach e aktiv. verdammt laange Wee. Dat eenzegt wat ech bis elo op Gold hunn sinn d'Stuermgewierer an ee Kampfgewier. Oh nein, nein, nein! Ah, ech muss, ech muss eng aner Lobby spillen. Ech muss, also, dat hei. Dat hei ass ganz schlëmm. Well ech ka mech, oh, ech ka mech mol net anstänneg dru gewinnen. Magazinwechsel! Well ech all Kees wann ech ee gesinn, da killt se mech an ech, ech komme mol net zur Gelegenheet fir d'Waff ze testen. Wéi ass dat hei? Ma. Komm kee vun hannen. So nach et. Nee! Oh Mann! Wollt ech mech hei han. Wollt ech mech russneaken an dann gëtt dat erëm näischt. Oh, wéi frech, ey. Ech ginn e bëscheli granzeg, hä, sondern wéi das? Steht se nach do? Och, déi Sau. Ah, ja, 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 ja. Halte dir den Rücken frei. Mein Gott. Lo misst ech jo awer wierklech an easy Lobbye kommen, hä? Sou schlecht wéi ech hei war. Unter Beschuss! Sinn. Unfassbar, ey. Unfassbar. Der Feind hat einen Marschflugkörper gestartet. Gëtt, gëtt mech dat? Ja, Mann. Wir sind net dee mat der schlechtester KD nach mam Marschflugkörper ofschéissen. Obwuel, net den du mech verschwent. Ey, ech sinn deen, wéint deem mir verléieren, ne? Sondern wéi das? Ech sinn deejéinege, wéint deem mir verléieren. Leeft mer an d'Nues. Oh Gott, ech muss néitsen. Verbündete Drohne online. Oh, et ass dach. Et ass dach fir ze katzen. Et ass wierklech fir ze katzen. Wann ech iergendeen eng Kéier han, also mam Réck zou mer gedréit gesinn, dann hëlt en aneren en. Wéi soll ech déi Waff da levelen, Mann? Kuck der dat do un. Lade ein neues Magazin. Wechsle Magazin. A wann s trëffs, dann huet se Wumms. So, lo. Up. Schlëmm, schlëmm wéi ech da vun zwou Säite geholl ginn. Nee, Mann! Halt doch op mech vu 6 Säiten ze huelen. Ach féck dech dach. Wir haben die Führung übernommen. Verbündete Drohne im Einsatz. Der Feind ist in Führung gegangen. Stehe unter Beschuss. 10 Sekunden. Sergeant Nolan, wieder im Einsatz. War ech soe wéi et ass, ass meng Schold he. Salut Loris. Hätt ech eng anstänneg Waff gespillt, dann hätt mer dat do gewonn. Well meng KD ass, ech soen der elo wéi et ass, déi ass ënnert aller Sau. Boah ass dat Kampfgewier schlecht. Wow 26 hefteg, dat deet wéi Mann. Dat deet wéi. Äh, MK Detailing. Moien. Moien. Pardon, ka sinn, dass ech net direkt reagéiert hunn am am YouTube-Chat. Ech hunn deen irgendwie nie am Bléck, well deen, well do ass irgendwie nie eng lass. An dann Zéng vun 10 net gesinn. Krass. Duebel XP muss ee profitéieren, jo. Definitiv. Ah, dat do ass wierklech. Hei muss da lo iergendeppes. Rückstoß? Nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Schafft. Ja. Ja. Eng den. Ich glaube, der wird's. An da muss ich irgendwie hei äh, Shipmess. Hei. So. Ech muss einfach op ech muss op Kills goen. Ganz einfach. Ech muss einfach an op random Kills goen. Ech muss lo einfach mech do da duerchgrinden. Déi Waff gëtt mir jo de Rescht. Was ist dat da fir Bullshit? Ah, ech sinn esou verschläimt, dat ass net normal. Ech muss och soen, den Chat vu YouTube, deen äh, ass irgendwie net sou visuell kloer an däitlech wéi, wéi dee vun Twitch. Muss so wéi das. Dee vun Twitch, deen irgendwie fällt dat besser an d'Aen. Oh ja, ma sécher! Achtung, Semtex! Pass doch auf! Dat geet scho gutt un. Ja. Einer weniger! Ja. Ja. Ey, ee Kill hunn ech. Unter Beschuss! Ee Kill hunn ech. Au. Der ist Oh, wen ass Otto? Wen ass Otto? Aber ich hab Respekt vor dem. Hey, Loris, merci fir de Sub. Stehe unter Beschuss! Oh, das ist doch gut. Das ist doch gut. Das ist doch gut. Ich muss die, die muss halt bësse gepimpt ginn. Déi huet éierbar Wumms. Ech mengen, déi geet, ech mengen, déi geet richteg ab, wann s de déi bësse pimps. Pass auf, wo du hinschießt! Ich bin auf deiner Seite! Awer déi, déi muss mol, déi muss mol dohinner kommen, wou ech se gären hätt. Ja. Semtex geworfen! Ah, gesäis de. Wann d'Leit méi no stinn, dann geet dat do besser. Dat ass esou schlëmm, dat ass esou schlëmm, wat déi sinn. Hei muss ech e bëssen erofdréien, hei rabbelt et wierklech éierbar. Ah. Ah, Level 4, gesäis mol. Eng Scope hei drop an dann an dann ass d'Saach an der Rei. Also net ganz an der Rei, awer schon mal besser. Oh. Awer se mécht dat, se mécht éierbar Damage, dat muss ee wierklech soen. Se mécht éierbar Damage, muss een halt just domadder treffen, das, that, that's, that's the point. Pass auf, wo du hinschiebst. Pass doch auf! Nächste Magazin. Ich meine, die richteg Stéck Bounen derduerch. Muss halt treffen. Ne? Das ist lues, se schéisst lues. Se huet eng kuerz Fire Ratio. Ah, schéin. Schön, schöne Sache, Harry. Schöne Sache. Ja. Dann zieht se ultra rop. Da, schlimm. Das könnte ich den ganzen Tag tun. Awer ech menge fir Punkten ze sammelen oder also fir d'Waff ze levelen ass Shipmas dat ass das place to be. Oh, Sau! Ich bin dem da unter den Kapp gepascht. Ey, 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 ey. Der war wasted. Wasted. Ach. Den hat ich nicht gesehen. Den hat ich nicht gesehen. Den hat ich nicht auf dem Schirm, du. Hä? Ich bin jetzt wieder im Neck gelaufen. Was ist denn Ja gut, äh. Oh Mann. Au, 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 au. Iwwregens och Shotguns levelen, Shipness, ne? Definitiv. Definitiv. Kann ee man. Ah, an den, äh, den äh, Granatenwerfer. Granatenwerfer wollt ech jo hei och op äh, Gold spillen. Kann een, äh, kann een ëmmer man. So, komm, mir kucke mol, wat mer elo hei da gezwafft hunn. Erstmal Level 5. Äh, Magazin. 10 Kugeln dran. Ne, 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 ne. Nee, Zielgeschwindigkeit brauchen wir nicht besser zu sehen. Setze mer dee mol fir fräi ze schalten. Da hätt ich Bock drauf. Mussen halt Rückstoß, den, den Réckstoß muss man absolut reduzéieren op der Waff. Ass net spillbar. An e Scope, ech brauch nach ëmmer e Scope hei drop. Einfach so hei einfach. Scheiße, Mann. Ach. Ech hu wierklech. Ach Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Minage. So. MG. Oh, da kënnt se hei geslide. Ich tu mich schwer. Ich tu mich sehr schwer. Net kritt. Der Schatz Oh ja! LUL! Och. Hunn ech net gesinn? Ah dach, aner Munitioun hunn ech fräigeschalt. Dat ass dach och gutt. Munitioun mat nach méi Damage wier gäil. Das hast du jetzt davon. Hopp, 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 hopp. Ech treffe guer näischt. Demon Lobbys. Ja. Et geet. Et geet. Ech misst halt just treffen. Dat ass, dat ass de Problem. Oh, come on. Oh, come on. Oh, oi, oi, oi. Ech si wierklech massiv iwwerfuerdert mat där Waff. Ech hoffen, dass ech se an deem Grind lo hei iergendwann op e Punkt kréien, wou ech se gutt spillbar fannen. Awer bis elo ass et den Horror. Ah, gesäis de dat? Dat do ass dach. Schlimm. Hm, ja, okay. Moin! Moin! So. Ich spiele eine katastrophal Kampfbier. Das ist wirklich. Boah. Ech sinn och, ech sinn och grad bei de Kampfbierung, ja. Ja, well do ginn et der just 3. Wann s de déi 3 gemaach hues, dann hues de do schonn geschmiedet. Awer déi hei ass wierklech déi zweet, déi s de do Komm, an ech der maachen och mol Lëscht de hues. de Stream un. Kölzer hei mat der MG schéissen dem den Eck, wëlls du mech verarschen? Finals, ne, jetzt spielen ich aber noch net. Call. Of Duty. Ah, da muss ich schon mal durch die Lëscht hei scrollen. MW3. Wat een awer soen muss, muss se mécht gutt Damage, gell, mee du muss halt treffen an se verzitt wéi eng Sau. Ah, Se ja. schéisst mega lues, verzéckt wéi eng Sau. Awer ech mengt se schéisst richteg fett Bounen. Ja, ja, ech hunn dat éischt spillen ech an dat ass, dat mécht richteg Damage. Mhm. Du muss och wierklech äh, Kritesch treffen. Ah, dat éischt fannen ech ass gaang. Si si sinn ëmmer zimmlech lues, oder mäi Fanger ass zimmlech lues, dat kann och sinn. Also. Ja, de Loris sot, wat de Fanger méi schnell ass, wat de Fanger méi séier ass, wat och méi séier schéisst. Jo, jo. Dowéinter ass jo och en Controller, wou s de den, den Trigger hannen net wäit muss erandrécken, ëmmer vu Virdeel. Jo, do ass natierlech eng Maus och, déi muss jo och net wäit erandrécken, do ass natierlech d'Maus natierlech de selwechte Virdeel. Awer en normale Controller ass do natierlech kloer am Nodeel. Sou, wat ass, wat ass hei Side, Side, Sidewine oder wéi dat heescht? Sou. Ech joinen dir mol. Join Level 1 ass en anscheinend. Okay. Beitritt nicht möglich. Ja gut, da start ich neu. Dass der dat och einfach net gefixt kréien, dat ass wierklech dat allermannst. Wéivill Scopes ginn et hei? Wëlls du mech verarschen? Schlebidibu. So, gucken wir mal, was. Schauen wir mal. Äh. Wir freuen uns. Wir freuen uns. Ja. Schauen wir mal, was wird. Was wird. Was wird. Sidewinder. Wat ass Sidewinder? Ähm, dat ass dat komescht Gewier do, ne? Sou ganz komesch, ne? Gesäit aus wéi Gewier. So nee, ech muss, ech muss fir dat Sturmgewier muss ech Kills mat Sidewinder man. E Sidewinder ass de Werfer. Beitritt nicht möglich. Tisch beim Unterlauf. Na warte, Was ass dat do da fir Schäiss? Da starten ech eng Kéier nei. Kalméier dech. Du bass och bei mär Level 1, ech verstinn dat alles net. Deng Mamm ass Level 1. Fördern. Plus wouer. Prestige 2. Hat Tina da gesot, dem Talia geet et haut scho vill besser. Ups, ech wollt am Fong net. Jo, ech hat héieren, dat ass gutt. Konnt haut erëm vill laachen. Jo, wat Antibiotika net alles mécht. Jo, ech ginn och muer nach eng, also ech gi selwer muer eng Kéier bei den Dokter. Soll mer hien eppes Anstänneges opschreiwen? Ech vergiessen ëmmer, ech vergiessen ëmmer wéi deen heescht, deen den Antibiotika erfonnt huet. Alfred Hitchcock. Alfred Hitchcock, ja. Ja, dat war dach deen. Beitritt nicht möglich. Okay, da starten ech d'Konsol eng Kéier nei. Ech sinn awer elo dran. Ma! Ah, wieso geet dat dann elo? Heiansdo hunn ech d'Gefill, du veraarschs mech. Ja, mee ech kann net eréischt dofir. Wou gaangen? Heiansdo hunn d'Gefill, du méchs dat express mat mir hei. Verléisst den Loris Dénge, ja, du och? Oh! Kuck mol hei, knapps gëtt eppes ze gewannen, da gëtt kommentéiert. Déi hu mer gär. Wat gëtt dann ze gewannen? Hallo! Zweemol zwee Ticketen. Moin. Fir? Fir wat? Fir? Fir an de Kino. Fir Kino? Moin. Moin. Ja. Mir haten elo e bësse Schwieregkeete mam, mam Alueden, dowéinst hat ech dech. Hu gemierkt, de Stream ass un. De Case wëll einfach just net mat mir zocken, dat ass et. Nee, ech hat och de Problem fir bei dech eran. An de Stream ass un. Ah, de Stream ass un. Komm, soll ech dem Case mol e Lurk do loossen? Mannst Lurk, jo. Ech wëll, ech wëll jo och kucken, wat s du sou Mannst zwaffs. Lurk, jo. Gutt, wat soll ech mer och soss do loossen? Du do sou stiichts. Dass ech sou stichte? Jo, fir dass du hei endlech emol an däin Affiliate do kënns. Jo, ey, elo sinn ech sou laang schonn domat um Gaang. Okay, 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 wat ass do scho rëm mat de Leit lass? Ech hu lo einfach Shipmist gestart, well ech dat elo bëssi brauch. Ah, du hues erëm, du hues, du bass erëm op. Ja, de Mikro. Achso, hoppla. Ass well ech d'Konsol nei gestart hunn. Dass dat awer och ëmmer standardméisseg un ass beim Controller, dat ass esou domm. Verstinn ech och elo firwat sou vill Leit déi op der Konsol spillen, mä firwat do ëmmer esou e Gedeessems ass mat dem Sound. Ech fannen dat misst een aktiv aschalten an dierft net aktiv ëmmer ageschalt sinn. Jo. Shipment, nice. Nee, Shipmess. Ah, ja, Shipmess, Entschëllegt. Oho. Wandschglift. Wéi ass et mat der duebeler XP? Jo, top. Ass nach ëmmer do. Oh nice! Ech géif gutt fannen wann se déi bis Enn des Joers nach uloossen. Oh nee, mo ass wipe. Sou, wéi géint wee spille mer? Oh, mir spille géint Leit mat kuerzen Nimm. Tupac spille mer. Géint den Tupac? Ech wosst dass deen net dout ass. Wou lies du dann do Tupac? Dee leschten. An de One Inch Wonder. Mat enger 0 1 KD. Dat ass, dat ass, dat ass e gäilen Numm. One Inch Wonder. Ja, ass mega geil. An den Nasty. Ah, Tupac, ja, dee kréien ech och elo. Jesus. Jesus spillt och. Jesus for life. Jo, nëmmen déi bescht Leit derbäi. So, mat wat spillen ech dann? Ech muss meng MG muss ech ëmmer nach spillen, mengen ech. Ech weess awer net méi, mat wat ech do gaang war. Ah, awer mam, jo, okay, Durchdréngungsschüsse, oh Gott, ech haassen et. Oder ech maan et Messer. Kanns och d'Messer man. Ja, du hunn ech lo deen éischte Skin fräigeschalt fir d'Messer. Ja, ech maan Messer, dat do ass egal wat grad. Salut. Virun allem ass e richteg schnell mam Messer. Ja, okay, das ist grad schwierig mam Messer. Hallo Lyra. Ho, husa, hasa, husa, ha. Wo sinn scho fënneft? Hä? Was war dat da lo? Scheiß Shotgun. Kills gemaach, ech weess net wéi et gaang ass. Ah, mam ähm, Déngen, mam äh, Granatwerfer hunn ech Gold. Top, dee muss och nach op Gold spillen. Do sinn ech och ee vun deenen nervegen, déi äh. Näischt getraff, Alter. Näischt getraff. Oh Mann! Oh Mann! Oh Gott, dat hei gëtt grad näischt mam Messer. Boah, do mat der Headshots balleren, dat geet virun. Ah, Wichser! Ah! Aus dem Jenseits. Du huet mech awer, den huet mech äh, Reflexer wéi en Tiger, den do. Ah. Zack. Und zack. Boah. Und zack. Und batsch. Scheiße, dat geet net sou sou viru wéi ech dat wëll. Ech hat hei scho Ronnen an hunn ech 4 Kills hanneree gemaach mam Ron mam Messer. Hunn ech Alle der do grad zwee Stéck. Ja, en anstänneg Scope do drop an dann äh, ass de Mann Ech brauch ech brauch Scope um Messer. A wëll Sniper Scope. Ja, Mann. Ah, 15-fache Zoom um Messer. Doch elo net déi richteg Ronn, mengen ech, d'Messer. Ja, nee, vergiess et. Ah, den Hurensohn. Fir d'MG awer och net. Wat ass da lass hei? Oh nee, Geschütz. Oh nee. Oh nee. Dat seet mir awer elo näischt. Hab ich aber jetzt keinen Bock drauf. What the fuck? Alter! Ja, so krass. Dann op Shipless, wësst du nach all. Wat mécht der lo rem fir Ronnen hei? Oh, ech ginn an de Container. Leck mir am Aarsch. Au! Sau. Sinn och ze domm fir ze campen, gell, éierlech. Da ech sinn awer och näischt um campen. Jäger! Ah! Ech han de Vogel abgeschossen! Also dee Landerneknel, boah, ech kréien den Numm net gelies, deen ass awer, dat ass echt nerveg. Normal dat mär keen nokuckt bei där Leeschtung hei. Boah, du hues meng, du hues meng éischt Ronn net gesinn. Dat war peinlech. Ja? Ja, ma mir. Ech mengen, ech hat eng KD 320 oder sou. Komm, ech man d'Messer erëm. Dat bréngt zwar och näischt, mécht awer wéinstens Spaass. Ass trotzdem gewonnen, ne? Ma! Aua! Oh, ma sécher, du Stéck. Äh. Oh nee, ah, den huet nach gelieft! Den huet nach gelieft! Königsmörder, so. Das Messer ass einfach so äh, awer krass dat Messer. Duerch, duerch, duerch. Steht da nur zu 3. Äh, irgendwie. Nein. Ach Gott. Lalalala. Feindliche Clustermine entdeckt. Déi Waff stresst mech. Wow. Oh, schued. Also mäi Verdingscht war et net. Mäin och net, ech sinn Speed leschten. Ja, natierlech. Schéin. Boah, déi Waff ass net einfach. Déi ass net einfach. Okay, vegan, vegane Raclettskéis. Hm. Verschenkt hei een. Tja. Ja, ja. So, probieren wir das do mol nach. Beim Chipmess. Tja. Wéi maan ech dat mat där Waff do? Wéi mach ech das? Ech war virun op de Berchem, ech wollt well ech mega hu missen op d'Toilette an do kascht d'Toilette 50 Cent. Ech hat keng 50 Cent dobäi. Awer blöd sa. Ja. Dat ass ja doof. Ja. Ah, okay, nee, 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 okay, mat der Waff gëtt dat guer näischt. So, dann halt am bësse mat Messer. Ech mengen, ech huele lo gläich Granatwerfer eraus. Ah, jo, richteg, ech muss Leit messeren, déi betäubt sinn. Oder? Yep. Boah, dat ass jo hefteg. Nämlech déi bei den MPs. An zack, ah, oh, schued. Und batsch. Scheisse. Feindliche Drohne aktiv. Feind sichert Charlie. Verbündete Drohne online. Feindbeschuss! Oh, ech mech selwer geblennt. Oh. Blender. Verbündete Konterdrohne online. Wir kontrollieren zwei Zielobjekte. Fick Dech, dat wier e gewiescht! Hm? Nach geblend. Oh, du brauchst die West awer dat zu Blendgranaten kann dobäi hunn, well. Ja, ja, das. Ach. Au. Wieso ass dat halt ëmmer ass iergendeen Oh, hannert dat mer? geet sämlech esou. Déi Houer. Oh. Oh. Alem schem schem. Do war natierlech lo rem keen. Himmel. Wohl der Sonne zu nahe gekommen. Hallo Tina. Ah dann. Oh Gott. Ey, wou war deen dann, deen ech do geblennt hunn? Ah, se kréien mech och ëmmer. Wann ech op Leit schéisse mat Messer, déi kréien mech ni. Oh, fick Äerch, Mann! Ech pack et nach Leit geblennt ze kréien, awer da. Oh, oh, oh. Da kriegst du auch keinen Punkt mehr abgeholt. Ech si sou lues mat der Waff. Oh ja. Ech si sou schäiss lues. Oh ma fick Äerch, Mann! Ech kréien ëmmer iergendee geblennt! Moien Tina. An wat seet et? Wat, hongereg? Am Hallefschlof, jo hongereg kann och sinn, dass du näischt iess. Ja, ech hunn héieren, et géif erëm besser goen. Dat freet mech. Ah fuck, jetzt haben ech awer sinn net ganz gutt mam Messer. Ja, an sou scho guer net. Oh, dann, oh, dann hängt du ëmmer een. Ëmmer am leschten Eck hänkt ëmmer een. Hurensohn. Ein echter Hurensohn. Wou kommen déi ëmmer? Spawnen déi hannert mir? Ja natierlech Dat ass war se mol hannert mir vir. gespawnt. Boah, du hast da Se een spawnt dobäi. mir a mengem Aarschlach. Komm raus. Dann ass se einfach do. Wéi sou eng Hämorrhoid. Boah. Déi spawnen och Eklech. einfach esou am Aarschlach. Boah. Real Talk. Dem beim Laanschtgoen einfach d'Messer gestach. Und Kann een net bëssen denken, mee et. Ja, ja, domme Fransous. Äh, also, net all Fransous ass domm, awer deen do war et. Dat ass net wouer! Oh Mann! Hurensohn aus der Hell! Ach, ech si sou schlecht mat der Waff, dat mécht wierklech kee Bock. Oh, wat muss um Kit? Tja. Oh, das ist das ist zwei, du. Oh, der ekleger. Mécht se keen Damage méi. Feind ausgeschaltet. Wechsle das Magazin. Le Bâtard. Le Bâtard, nennt se mech. Ah nee, oh nee, wéi? Ech hat gemengt ech wier de leschte gewiescht. Oh, halt Schnëss. Wees Bescheed. Mir sinn alle sou Cheater. Waffen. Wéi ass dat elo mat mengem Messer? Wéi hunn ech dat elo domat gemat? Ahnung. Hä? A mir feelen der nach 4. Ech hunn 3 Ofschëss mat Sidewinder gemaach. Wat ass Sidewinder? Ech hat gemengt dat wier de Werfer. Nee. Ah nee, dat ass de Stormender. Ass dat net een Opsaz villäit? Ka sinn. Okay, Stormender, also ganz éierlech, brauch dach kee Schwäin. So, d'Einsatzschild nach op de Réck. Ah, dat geet net. Ech ka keng zwou Nokampfwaffe mathuelen. Dach mat dem richtegen. Äh Ja, ech kann awer kee Schëld an Messer mathuelen, dat geet awer net. Doch, du muss Dach, Overkill. du brauchst de richtegen. Ja? Geet dat net mat dem richtegen Opsaz? Overkill, jo. Ech hunn Overkill. Mee ech kréien awer net, ech kréien awer net béides ausgewielt. Oder? Ja. Ja doch, Tatsaach. Gutt. Okay, Tina, spills mat? Jo, awer mat dem Risk Dash muss goen. Ja, mir spille jo keen Ranked. Waart, ech man un. Wollt lo nach bësse shoppen hei. Nee, ech krut. Shoppen. Ass schlëmm, gell? Ech krut Geld jo vun der Mamm fir fir den sou en Album. An ech kucke lo keng Kleeder fir mech, mee ech kucke Kleeder fir d'Talia. Fir mech? Fir schlecht, ne? Ass en do? Jut, da kréie mer gutt Lobby elo. Super. Oder sou mittelprächtig. Geil. Ja. Oh mein Gott. Den Mikro zu Sterne stiechen. De Mikro gratis op Temu kritt oder wat? Oh. Wie war bei der Boom? Hallo? Ech hunn Ja. de Loris gefrot, wéi et bei der Boom war, gell? Ja, ech weess, ech hu missen iwwerleeën, wéi ech dat soll am beschten ausdrécken. Okay. Déi éischt, ech war keng Stonn do, ech war scho genervt, ech wollt schonn heem goen. Oh nee. Wie war da, wie war dann do? Äh, de Jerm, d'Mélanie, d'Papp, d'Mamm. Ah, ja, an du? Ja. An du waars scho genervt no enger Stonn? Jo, et sinn Saachen ëmgeheit ginn, da war dann, weess jo wéi d'Bom ëmmer Saachen dohinner klaakt an oh. War e bësse Stress. Jo, ech war frou wou mer dunn herno eng Stonn spadséiere gaange sinn. Offensichtlech ouni Bom. Jo, an du ware mer zu 9. An et war e Kand krank. An et war e Kand krank, wat verständlecherweis kräischt. Hues lo erausfonnt wat Sidewinder ass? Sidewinder, Side, wéi ëmmer ass. Ech hunn nach ëmmer keng Ahnung wat dat ass. Also ech mengen ech hu mat menger Semtex grad puer gäil Kills gemaach. Da pack ech mol wierklech eng Kéier een ze blenden an dann hunn ech nach näischt dovun. Aua. So, äh, läuft. Okay, hei op der Waff muss wierklech en décke Scope. Hei uewen um Dénge stinn der zwee Stéck. Ja, ech hunn, ech hunn d'Gewierer och ëmmer mat Scope, mat déckem Scope gespillt. Dat zwar op verschiddene Maps net ganz praktesch, awer. De Captain Cola huet mech kritt. Mech och. Oh, dat war awer e gäilen Numm. Ja, ja okay, wie kennt et net? Ech kann net duerch e Gitter schéissen. Jo, dat hat ech och schon. Sal du hannert dem Gitter an ech treffen en net. Ah, deen Hurensohn do uewen. Ah, deen Hurensohn do hannen. Ja, Hurensohn, ne? Oh, ey, Janne. Ech gesi grad wierklech net an, gell? Ech sinn nach net warm. Haha. Ina, dat ass net schlëmm. Ech hunn dat uewen mat der Semtex kritt. Das ist alles Scheiße, das ist alles Scheiße. Das ist alles... Ah, da geh lo. Da läit se um Buedem do. Oh, do uewe sëtzt ëmmer, ëmmer nach een. Ëm, also all déi Leit, déi ëmmer do uewe sëtzen, ech hoffen, déi kruten näischt fir Chrëschtdag. Ausser gutt Panzé vum Iessen. Haha, ech hunn en. Sëtzt dat do am Hepp? Éier mech. Oh, dat Stéck Schäiss ass schonn um Wee fir erop. Ech weess och net wéi de Leit dat ka Spaass maachen, ech weess net. Du leefs ëmmer erëm erop, jidderee gesäit dass de erop leefs a do läit een. Oh, deen een heescht Captain Cola, deen aner Bacardi Cola. Dat ass jo witzeg. Captain Morgan hätt en net dierfen huelen wahrscheinlech. Dat ass villäicht d'Ofkierzung fir Rum mat Cola, Captain Cola. Ka sinn. Das hast du jetzt davon. Nicht auf Verbündete feuern. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Wir nehmen Alpha ein. Lull. Feind übernimmt Bravo. Zielobjekt Alpha wird gesichert. Lull. So wéi et ass, ech freeë mech awer op Skull and Bones. Gesäit aus wéi wann et géif Spaass man. Ech hoffen dass dat och stëmmt. Ja, obwuel ech bei Ubisoft ëmmer sou skeptesch sinn. Haftet. Ah, scheisse, ech sinn och mega lues mat der Waff. Ah, du kannst och so schnell drécken. Was sitzt einfach do am Eck? Nee, nee, déi gëtt net méi schnell, och wann ech méi schnell drécken. Fuck. Hab schon den Teufel gespürt. Ah, ëmmer hannert dem Camion do campen. Och Gott. Dat hat ech net gecheckt. Controller deaktiviert. Dat ass gutt. Ja. Wir haben zwei Zielobjekte gesichert. Auf halber Strecke zum Missionsabschluss. Weitermachen. Setzt eine Konterdrohne ein. Was denn? Iwwerall sëtzen se iergendwou verstoppt, geil. Ja. Du, domadder huelen se awer och keng Punkten an. Nee, et sinn offiziell Päifen domat. Loris an ech, mir haten och géint sou Leit gespillt, déi net verstan hunn, dat ee misst vläit och Punkten anhuelen. Dat kills der Däiwel, awer einfach keng Punkten ageholl. Ah, da läit se do am Container, Tina, ech hoffen du hues se kritt. Ja. War just Ah, do uewen ass e Geschütz. Ey, déi lutschen all, all un hirem Daum. Déi lutschen all en Ed von Schleck. Um Ed von Schleck, ja. Ah, Helikopter, Geschütz. Helikopter, Helikopter. Oh, da läit se. Oh mäi Gott. Ech hätt grad d'Méiglechkeet, datt ech, wann ech der Meenung sinn, et géif een cheaten oder et géif ee Schäiss spillen, kann ech den zu engem Duell erausfuerderen. Awer et ass schéin sou, schéin almoudesch, sou mat Paréck un an. Wäisser Händschen. Déi sinn dach sou blöd déi Spill, also dat ass doch net. Ja, mat Händschen. Dat ass wierklech eng domm Lobby. Dat ass wierklech eng richteg domm Lobby. Ja, ech spillen net gär géint Belämmert. Alter. Verbündete Drohne im Einsatz. Do war e béisen Headshot. Böser Headshot war das. Böser Headshot. Sou, der kënnt mech all am Aarsch lecken! Ech hunn Iech alle 4 kritt, Wichser! Ech kréien net mol, net mol eng Abschlussserie dofir. Oh, schon eng Dron. Das ist meng éischt Abschussserie mat där Waff. 10 Schëss ass och net ganz vill, muss ech elo erëm soen. Okay. Alex, also ech meng, ech hat eng Blendgranat. Ass elo e bëssen ze wäit wech. Oh. Sinn du viru menger Waff laanscht gelaf? Dat ass jo wëll. So, bei mir geet haut op Youtube äh, si méi Views wéi op Twitch. Was ass dann do los? Hup, hei, bam! Schéin. Tina ass viru mer mat de Kills. Hei, a bal eng positiv Gönni. Ja, Traktere, ja. Ok, ech verpassen dat och all Joers. Ech fannen dat awer och éierlech gesot net esou spannend. Nee, mit Nee. den Kanner ass dat awer cool. Ja, ab engem gewëssen Alter. Ech géif dat scho gär eng Kéier gesinn, also. Oh Gott, elo huet bal gekatzt. Bëssen d'Landjugend hei ënnerstëtzen. Ech hu Kills mat Sidewinder gemaach, ech weess net wat dat ass. Ech googlen dat elo wat dat ass. Ok. Nee, hunn se wierklech déi Map gewout? Wëlls du mech verarschen? Oh mäi Gott. Fandom. Ah, Battle Rifle. Hä? Eng Battle Rifle, also e Kampfgewier. Dat kann jo net sinn. Anscheinend heescht déi vläit op Englesch, vläit heescht déi op Englesch esou, ech weess et net. Jo, mee dat ka jo net sinn. Jo, se heescht bei mär Vollstrecker. Ah, sou, ah nee, oh Gott, wéi domm beschriwwen. Ok, nee, ass ok. Ass gutt, ech hunn näischt gesot. Wat war et dann elo? Mécht awer Sënn, wat s de sees. Kann sinn dat Vollstrecker op däi op englesch Sidewinder ass. Ja et ass esou et ass esou beschriwwen weess de wéi wann s de eppes mat iergendengem Opsaz misst maachen awer et ass einfach nëmmen d'Bezeechnung fir d'Waff. Ah ok. Wow. War e bësse lusch beschriwwen. Favela, de Klassiker. War Klassiker. Ass schon e Klassiker. Ob e lo gutt ass, ass eng aner 2009, dat sinn dann 10, 14 Joer. Gott, dat sinn 14 Joer hier, dat ech dat Spill Jo, gespillt du bass hunn. en ale Sak. Sot der et jo. Weess mer jo Ech si net. mer sécher, déi mannst, déi hei spillen, déi hunn den Original gespillt. Stehe unter Beschuss! Magazinwechsel! Pick. Stimmt. Lara Croft gefeckt. Wie findest du dat? Was sagst du denn dazu? Oh man, nee. Semtex geht raus! Ha, schon sauber, Kid. Five. Oh Gott. Verbündete Drohne online. Oh, du echt, du. Ech kréie kee Mënd. Ech muss awer och éierlech soen, ech ginn einfach mat der, ech ginn einfach mat der Minimap. Hey! Lois, klapp mir all d'Dénger hei! Was du? Moment, wéi sees du ëmmer zu mir, Tila, et ass dach egal. Ja, et ass och egal, awer. Scheiss, ne? Oh, ech kommen net mol dozou. Bringt hei einfach een laanscht mat senge Lootfanger. Dat bass du gewinnt. Ja. Ja, maach se freckt. Smile. Mach es weg. Oh, ech sinn awer frou, dat lo emol puer Deeg näischt ass. Awer puer kuerzer Deeg, ha? Ech hu Congé. Ech ginn den néngte réischt erëm schaffen. Oh. Ech gi radikal den zweete schaffen. Den drëtte ginn ech och. Jo, ech krut gesot, du hues nach, muss op d'mannst nach eng Woch Congé huele fir dëst Joer. An ech, ok, du hunn ech gutt zwou Woche geholl. Ok. Jo, well ech gi mäi Congé soss net lass, ne, also. Am Summer ass et schwiereg Congé ze huelen, well dauernd iergendeppes ass. An am a soss, ech brauch halt kee fir firwat fir fortzefueren, wou ech fir Plazen ze fueren, wou ech mat net ka liewen. Also wéi soll ech soen? Oh, come on. Ech hat am Februar eng zwou Wochen. Ech hat dotëscht bestëmmt och eng keng Woch, dann am Oktober eng Kéier eng Woch. Du war et dat. Jo, bass halt schaff Päerd, ne? Wat wëlls de maachen? Ech hunn ee geboxt. Esou géif ech dat elo bei mär net nennen, awer. Jo, dach, schaff Päerd, du hues Recht. Den eenzegen deen eppes mécht do. Lara Croft hat vum Himmel gefall. Ech han ne Drone. Ech si vun enger Läich ofgelenkt ginn. Op! Oh, de Sam. De Lutscher. Ah. Oh, fuck, das ist einfach do. Has dat gesinn oder wéi? Nee, ech hat hei een, deen ass d'Këscht eropgeklommen an ech hunn een während deem gekillt. An de Réck. Dat ass frech. An de Réck. Dat mécht een net, Tina. Pech. Fuck. Pech. Oh Gott. Oh, Promotion, oh. So. Gesperrt. Oh Gott. Wann s du ee Channel mat engem mat engem Zuschauer wéils promoten, lo har mer awer op. Mee du bass esou en esou en Naturtalent. Jo. Du bass de Leonardo Leonardo DiCaprio vun Twitch. Jo. Dee bréngt dech ganz grouss eraus. Gleef deem dat dach. Dat ka scho schif goen. Guer näischt, soen ech dir, guer näischt. Kascht och sécher keng Suen. Nee. Nee. Kontosnummer uginn, zack, Konto einfach. A mei eidel geet de Konto net, also. Kanns ganz fir näischt an déi WhatsApp-Grupp. Jo, fir d'VIP-Grupp muss de awer bezuelen. Nee! Wéi kënns de do drop? Kléngt jo no Scam. Dat hält sech e bëssen no ApoRed un. Apo RED, der allerechte. Jo. Ah, ähnlech schlëmm. Bestëmmt, Youtube ass voll. Shurjoka fand ech och ganz schlëmm. Do huet eng Kéier een Shurjoka probéiert ze verteidegen. Jo, hatt wier awer an enger ziemlech lénker, lénkser Famill opgewuess an hätt eng schwéier Kandheet gehat. Oh, lauschter. Ech kucken do guer näischt méi vun deem Thema. Just nach, ech fann dat just ermiddend. Ja, ja. Dat ass esou eng Lachnummer, weess de, wéi jidderee vun hinnen esou dovunner profitéiert. Ja. Dat Dramafest do a jidderee vun hinne profitéiert dovun. Jo. Boah, man, eng Marschflugkörper, lecko mio. Schaffe bestëmmt zesummen och, Shurjoka. Wier net, wier net ganz ausgeschloss. Sech do sou Leit heiansdo zesummen dinn an dann géigesäiteg dovunner profitéieren. Ja, ja. Oh, Scheiße. Ist mir alles egal. Ziel markiert. Bitte Feuermission. Ah, fick dech, Mann. Ech wëll just puer Ofschëss mam mam Dénge man. Soll ech der mol soen, wéi dee geheescht huet, deen ech grad gebannt hunn? Dat ass den Patriarchalmac. Wéi passend. Oh, meng éischt positiv KD mat där Waff, geil. Ech gi meng Fläsch Waasser opfëllen. Hues et Mike, hues keng Loscht op eng Béier? Ja, wëlls du eng Béier? De Mike wëll och eng. Ah, ech muss mer nach. Ok. Ech wëll am Fong näischt méi iessen, mee ech wëll net, ech wëll am Fong déi Wraps och net wechgeheien. Wrap? Ja, ech hunn nach Wraps iwwreg. Ech hunn, ech muss jo elo net Gehacktes drop knuppen, ech ka jo einfach och Thon Wraps drop kann een knuppen. och ganz einfach sou iessen. Ech fannen Wraps einfach sou lecker. Wierklech? Einfach sou, ouni eppes drop? Jo. Oder du mëss der Salami a Kéis drop an du iwwerbécks dat, also du mëss dat dann an der Pan. Ja, ech wollt grad soen, Oder dat mat muss ech jo elo Nutella net an der maachen. Ech Pan. kéint jo och einfach Thon, e bëssen Zalot a vläit Tomat an dann. Nee. Mat Nutella. Jo, Ass an der béis. Pan. Ja, Kéis hunn ech am Fong och nach iwwreg. Ja, Awer keng Kéis. Zoossiss. Ja, Ham oder sou. Ja, ech hunn näischt méi gehat do. Ja, dann eben nëmme Kéis, dat ass dach och geil. Ja. Ass net nach Schmand vu gëscht? Dach, ech hunn nach Schmand vu gëscht. Ma mëss de Schmand, mëss de do sou gutt, sou richteg schéinen, sou Kraidersalz drop. Ja. Richteg lecker Kraidersalz oder Paprika an Chili an da mëss de Kéis drop. Ech hu mega vill Saachen iwwreg, just näischt Nëtzleches. Pâté, ech kann och Pâté an den Dénge man. Lecker. Ech mengen ech maan mer dat herno. Oh, dass mir de Kuchen wierklech matbruecht. Na ja, Tina, was du du frees. Eigentlech wollt ech nach pissen goen. Alle Feinde. Ass dat wuel fir déi nächst Ronn. Oh, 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 oh. Ech scho vergiess, wat ech iwwerhaapt Blendgranat hei dran hunn. Ech weess et awer elo erëm. Ist enger Challenge. Oh, Tatsaach, das war doch den Arsch vu virdrun. So, lo sinn ech, lo sinn ech net dran. Ech hunn eng aner Waff iergendwéi ausgeluecht. Ech mengen ech bass net dran. Also dach, ech sinn am Spill, awer nach net am. Okay, okay. Semtex. Magazinwechsel. Semtex geht raus. Ech kéint d'Granaten och mol dohinner geheien, wou ech och mol sécher sinn, dat een do steet, amplaz ëmmer iergendwou random hinzegeheien. Ja, hei hues du nach Chancen, trëfft een een. Ech fanne keen. Oh, do stinn se alleguer. Soll ech se all killen? Oh, shit, ech sinn tot. Du Sau, du. Ech? Gutt. Dreifacher Abschuss, jo béis. Ech fanne keen. An dann ganz vill hei an der Nummer 2. Ah jo, dach se fanne mech. Mee ech, ah deen Duerchdréngungsabschuss kréien ech ëmmer nach net. Déi gi mer sou Jacques, wann ech se net brauch, kréien ech se da, kréien ech da se, kréien ech da se. Kee Fokus op Grond. Ach. Jetzt hast du einfach alleguerten do am Eck, gell? Herno pöbels de wéinst dem ze laang brauchs fir eng Waff ze levelen. Ech brauch schon zimlech laang fir déi hei. Ah ech hunn zwar elo dotëscht ëmmer mol erëm anerer gespillt ne also. Jo gutt, da geet jo och net virun. Nee, Kéis. Jo, well ech mech awer net nëmmen do op Kéis. dat Gold beschränke wëll. Ma dach. Just an AC 130 ass dat Et gëtt nëmmen, natierlech. et gëtt nëmmen een Zil an deem Spill. An dat ass Interstellar. Ja, awer déi aner zwar net. Mol eng Kéier zesummegerechent, du muss 700 Zombien mat enger Waff killen. Ma Fir eng wat? Waff. Dat geet dach. Och. 700 Stéck? Ma ech hunn dat nach gëschter gesot, oder virgëschter. Jo, mee. Dat maan ech dir nach virum Kaffi. Mee ech iwwerleeën elo, 700, also an der ganzer Zäit wou mär bei deem leschten elo Zombie-Modus gespillt hunn, ech mengen do hätt een der villäit 700 gehat, jo. Jo, mat enger Waff. Mat enger Waff, jo. Voilà. Du brauchs awer mat all Waff. Ach sou, jo, okay. Oh! Stinn zu 5 Stéck do dran. Ja, dat kanns du net anders. An do hannert dem Kran stinn och puer. Ech muss net. So. Ah, Hurensohn. Hei elo eng Granat doran. Merci. Oh. Äh, bei mir ass den Aarm e bëssen naass. Ech hunn em eng Réckemassage mat mengem Schoutgewier gemaat. Hu gesinn, et huet grad op mech geschoss. Stinn se dohannen am Haus, an deem groussen. Jo am Fong ass et jo guer net sou schlecht wanns de mat 2 an 2 spills, well dann hues de ëmmer een den Job fäerdeg mécht. Oh Gott, ech hunn zwar geblennt an och nach net getraff. Oh, sinn ech kacke. Oh Merd. Jenseits. Jenseits. Ma lo. Fuck. Hoho. Ah Gott, dat do, do war erëm näischt. Oh, bam, bam. Das ist schön. Das ist wunderschön. So. Ech muss zwar elo pissen, awer ech wëll och kucken, wat fir eng, wat fir eng Tarnung ech elo als nächst, also wat ech fir déi nächst Tarnung maache muss. Kenns du de Jan Schlappen, dee beim Déngen dobäi war, hei beim mam Joey Kelly halt beim. Eng Sekonn, ech muss pissen. Oh nee, Terminal dann awer léiwer wéi Estate. Maacht Iech keng Suergen, Nawalny mellt sech aus Stroflager a Sibirien, oder Gulag a Sibirien. Sou, do sinn ech erëm. De Jan Schlappen. Hues gesi wat deen nach mécht, wat dee soss sou mécht, de Jan Schlappen? Jan Schlappen ass e, jo, dat ass ech wousst dat net, datt dee Parkour mécht. Dee war awer sou ugekënnegt ginn. Ja. Mhm. Jawohl. Ja. Et hat awer och eng Episod gefeelt, wou se gewisen hunn, äh, wat se an hire Fläschen hunn. Oh Gott, wéi domm uewe widder dat Schëld geschoss. Dat ass natierlech wierklech domm. Wir haben die Führung übernommen. Zusammen bis zum Ende. Verbündete Drohne online. Da kommt eine Betäubung. Anfassen verboten. Ich weess grad net, ob ech déi lescht Episod fäerdeg gekuckt hunn. Semtex geht raus. Muss du och nach kucken. Misst déi si wou vill iwwer Reegele geschwat gëtt. Wat natierlech e wichtegt Thema ass, zemools a sou enger Situatioun. Briefing war jo anscheinend e Witz. Ja, d'Orga steet ferm ënner Kritik. Komesch, well dat hu se déi Joer virdrun jo awer anstänneg gemaach. A bei Staffel 2 war et anscheinend och scho relativ konfus. Okay. Awer net esou wéi dës Kéier. Bedenkt duebel vu Leit, ne? Jo. Dat ass och schonn eppes. Ja, Nee, och den, d'Spots äh, ware schlecht gewielt anscheinend an. De Papa Platte sot esou, jo, hien huet sech dat ebe sou virgestallt, ähm, dass si dann iergendwéi, äh, keng Ahnung, da géing sou eng, da géing si an esou e Sall kommen, gell, an da géing, äh, da géing dann do eng Preso gehale ginn, ne, wéi s de do eben iwwerliewe ka, also wat, wat fir Pflanzen a wat fir Déieren a blablabla. So, dat war puer net gell. Da sutze moies do an dann äh, jo, du also mat där Pflanz kanns du den Aarsch ofbotzen an déi Bieren do kanns du iessen. So, dat war et. Méi has de net. Sou, jo, do gitt nach Bieren an a Wollef. Se gesot, op dringlechst Nofroen hu se da mol Bierespray erkläert kritt, wéi se dat maachen. Net géint de Wand, dat ass scho mol wichteg. Oh, de Bierzer laacht nëmmen. Da bass de fäerdeg. Touristen. Minen Manfred. I see. Ech komme net viru grad. Mäi Gott. Stellung op Terminal ass och sou bescheuert ey. Tina du ëss Kuch währenddeem. De Minen Manfred fann ech super. Ah natierlech. Déi Stëmm déi hei schwätzt héiert sech bëssen un wéi de KI Filter. Oh. An der Kichen, dat ass immens. Dat ass erwuessen. Ganz erwuessen. Wat? Weißt du, das ist ganz erwuessen vun deem. Ah nee, das sitzt da. Terminal ass och. Ey, ganz éierlech, déi Maps, déi iergendwéi dee gréissten Nostalgiefaktor am MW2 hunn, si wierklech déi schlechtst. Jo, ech weess och elo fir een sech nach un déi erënnert. Well se am meeschte genervt hunn. Ah, Hurensohn. Dat wär elo eng Chance gewiescht fir. Et fält do einfach eng Läich erof. Ech sinn eriwwer. Dat ass lo super gutt. Sëtzen ech hei mat Tina. Ech hunn dat Dénge scho benotzt, hä? Thermoskan. Ech hunn Thermoskan de Moie scho benotzt. Dat heescht, ech hunn extra nëmmen dofir ee ganze Krou Kaffi gedronk. Einfach nëmme fir dass de kanns. Sou, jo. Also ganze Krou. 3 Tase wäerten dafür gewiescht sinn. Ech hu keng Kills, ech si sou gutt. Sou gutt. Ech mam Throwing Knife kritt ech déi geckeg. Dat ass natierlech. Nee Mann, oh du Hurensohn. Vu wou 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 koum dee lo? Ah koum se vun hannen, ok. Nach esou en Hurensohn. Kampfjet Kevin. Oh come on, déi nerven zwar déi do gell. Tina, du spills nëmme mat fir eis besser Lobbyen ze ginn. Wat ass do lass? Sinn net wierklech besser, hä? Nee. Tia, gees wann ech. Wow. Kleine Geck. Wow, wow, wow. Ech hunn elo zwee Kills gemaach, okay? Also. Oh, wir machen nach 7, dann hues du méi wéi ech. Oh, ma hei féckt Iech an de Knéi an ärem Gank do ze, ze, ze campen. Äh, nach Dir domm 5. Wichser. Nach 5. So, ech gi schon op den nächste Punkt. Du hast das ja net. Zack. Blendgranat eran, du hast da nach keen. Ciao, wéi froh das. Ja, da sëtzt du schon een hannert dem Comptoir, der sieht dach Wichser. Ah, ech wollt lo, ech war ganz kurz virdru mäin Handy an zwee ze briechen. Dat wier jo witzeg. Dat häss de kéinten als Clip uploaden. Dat wier bestëmmt Clips, äh, Klicks ginn. Jo, dat wier mer schäisegal. Mäin Handy wier freck gewiescht. Naja, mee soen, dann häss de awer wéinstens eppes kéinten, eppes kéinten mathuelen. Hätt ech op, op Dénge kéinten aschécken, op Twitch Clips Germany aschécken. Ah, dat ass blöd, dass ech dann keen däitsche Oder, Content wéi maachen. heescht dat, 8 Minutes of Rage. Ech hu mech bal selwer mat der Granat. gekillt. Boah, dat brauchst du net ze schummen, dat ass scho jidderengem virkomm. Mam puer mol an der éischter Ronn. Oh Wandknall! Oh ech hunn ee kritt sou! Oh et däerf net wouer sinn, ech komme virun. Muss du Wandknall man? Ja, also ja, Duerchdréngung. Fir eng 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 Waffentarnung oder wat? Ja. Oh fuck, wierklech? Dat ass mega random einfach. Wéi schäiss ass dat da wann ech giff? Plus et sinn der net wéineg, ech mengen du muss der 20 Stéck man oder sou. Ech maachen der och ëmmer nëmme wann ech se net brauch, also. Moin Tina. Oh, déi kommen erop vun hannen. Tina, déi kommen aus dem Heck erop. Okay, hab's gemerkt. Bin tot. Das ist sowieso lo verluer. Ziel am Boden. Da kënnt dat nächst Ziel, wat direkt hannert mer Do war awer lo spawnt. leschte Kill. Oh, wou hänkt meng Kamera dann? Ech si guer mëtteg. Mir hunn Muss einfach mam Stull bësse réckelen. Kuck do, ah, deen ass direkt hannert mer gespawnt. Ja, deen do, deen do hunn ech gekillt dono. Kuck. Schéin. Das ist schön. Das ist wunderschön. 26, das ist doch, ähm, jo. Mee ech hunn aus Versehens meng aner Waff ausgerüst. Mann ey. Mann ey. Sie ist ein Model und sie sieht gut aus. Nehmen Sie heute Nacht gern mit zu mir nach Haus. Also. Ja, ganz kloer Skid Row. Ja, op alle Fall. Keine Frage. Ech mag et iergendeppes Liichtes giess, iergendwéi Wrap mat Zalot. Wrap? Vläit nach e bësse Poulet. E Wrap. Lese mir mol. Ah sou, ech weess wat mir moies. Wow. Wat dann? Japonesesch. Japanesch. Ui, Gidder iessen. Mhm. Bei de Japaner selwer. Dat ass awer net dee bei der Bibliothéik do, dat ass deen, wann s dann, wann s dann Bel op de Belval erakënns do. So. Also an ass net am Plaza, ne? Nee. Okay, well do geet och e Japaner. Oh. Oh, oh, oh. Alter. Semtex geht raus. Magazinwechsel. Semtex geworfen. Dat finden 3 Zuschauer. Wo sinn déi da bemol hin? Oh, Hurensohn. Oh Mann. Oh nee! Op Plaz dat ech einfach erschéissen! Ech wollt se messeren! Oh, Hurensohn. Onfassbar, ey. Ech mengen ech streamen just nach wann ech alleng an der Lobby sinn, well da gesäit et aus wéi wann ech voll krass wier einfach mat menger mat menger 6er KD. Ah nee gëtt et net. Gina, wars du dat? Wat? Wéi dat de Mikro geschloen huet? Ech hu mech un der Nues gekrazt a sinn widderkomm. Entschëllegt. Dat ass, dat ass ok, dat däerf een. Eigentlech net. Oh mäi Gott. Also do war mer elo grad 3 Stéck entgéint gelaf komm, jo. Oh wisou? Tja. Wéi geet dat elo? Wéi? Zielobjekt Bravo wird gesichert. Lade ein neues Magazin. Feindliche Drohne. Semtex geworfen. Wir kontrollieren Bravo. Stehe unter Beschuss. Digga, lass. Feind übernimmt Bravo. Semtex geht Zielobjekt raus. Alpha wird gesichert. Bravo ist kompromittiert. Zurückerobern. Wir nehmen Bravo Ba, ein. ba, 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 ba. Ba, ba, ba. Zielobjekt Bravo gesichert. Wann knallt sou? Semtex geworfen. Hei hues de awer déi bescht Méiglechkeet fir dat ze man. Jo, virun allem do uewen. Jo, geh einfach op d'Trap an da ballers du duerch d'Matratz. Oh, deen Drecksak. Ja, ech fand dat awer mega random einfach. Leit haasse mech ëmmer wann ech mat der Pumpgun spillen, mee et mécht awer Bock. Als wat spills du? Mat Schrout. So bréngt, boah, se bréngt och just op no Distanz eppes, also. Clustermine, ja, gutt, hätt ech och besser Saache kéinten an enger Këscht kréien. Oh, da läit se do um Buedem ze schimmelen. Ah, gutt, dat dee sech hannert dem Faass do verstoppt huet. All meng Klass, oh, all meng Minnen vreck gemaat, oh, du. Du Aarsch, du. Misst vläit och aner Munitioun op d'Waff maan, déi Panzer sech, Panzerung gesprécht, ech weess et net. Auf halber Strecke zum Missionsabschluss. Weitermachen. Bravo. Wir verlieren Charlie. Lade ein neues Magazin. Alpha wird gesichert. Wir kontrollieren zwei Zielobjekte. Zielobjekt Charlie ist kompromittiert. Zurückerobern. Feind sichert Bravo. Ämmchen. Zielobjekt Bravo ist kompromittiert. Zurückerobern. Oh, fuck. Ich bin auf Termin. In Deckung. Stehe unter Beschuss. Charlie gesichert. Oh mein Gott. Alpha ist kompromittiert. Zurückerobern. Betäubungsgranate. So mar hunn ech tatsächlech mol eng Kéier näischt. Dat ass scho mol gutt. Dat ass mar haut Dënschden, ne? Mhm. So noch einfach mhm und schön äh, so. Äh, nee, ja, haut si mer Dënschden, mar ass Mëttwoch. Fordere Aufklärungsüberflug an. Verstanden. Drohne kreist über Einsatzgebiet. Aufklärung online. Wir verlieren Alpha. Vorsicht, Zielobjekt Termin! Charlie gesichert. Granate! Weg! Weggepustet! Betäubungsgranate! Zielobjekt Alpha ist kompromittiert. Zurückerobern. Achtung! Déi falsch Granat erageheit. Peinlech. Semtex geworfen! Unter Beschuss! Ja, ich hab keng Chance grad hei. Der Feind hat zwei Zielobjekte erobert. Diese Position sichern. Oh nee, da sëtzt er do am Eck. Den Hurensohn. Wann du kéinten hatt um Faass bleiwen, dann hätt ech erëm ee Wandknall kritt. Ech hu kee Bock, Mann. Zielobjekt Bravo wird gesichert. Zielobjekt Alpha Dumm, wird okay, gesichert. sitzt. Feind sichert Charlie. Wechsel Magazin! Unter Beschuss! Martina. Magazinwechsel! Ah, Dolores, okay. Zielobjekt Charlie wird gesichert. Oh, herrlech. Verbündete Konterdrohne online. Wir haben alle Zielobjekte in der Ha Wir haben uns die Führung gesichert. Feind übernimmt Alpha. Zielobjekt Bravo ist kompromittiert. Zurückerobern. Ich hab dir den Arsch Wir verlieren Alpha. Wir nehmen Bravo ein. Wir besetzen alle Zielobjekte. Die Zielobjekt Alpha ist kompromittiert. Zurückerobern. Äh. Folge dir! Sie ist so doof. Granate geworfen! Zielobjekt Alpha wird gesichert. Wir haben alle Zielobjekte in der Hand. Wir geben nicht wieder her. Einer weniger! Bereit. Brauche Aufklärung in der Luft! Verstanden. Drohne. Wir verlieren Charlie. Semtex geht raus! Feind sichert Bravo. Gucken déi da. Feind sichert Charlie. Zielobjekt Charlie ist kompromittiert. Wir nehmen Charlie ein. Zielobjekt Bravo ist kompromittiert. Zurückerobern. Drohne hat keinen Treff. Zielobjekt Charlie wird gesichert. Zielobjekt Lade ein Charlie neues gesichert. Magazin! Der Feind verliert die Kontrolle. Vorteil nutzen. Wir verlieren Ah, Mann. Der Feind hat Charlie eingenommen. Feind Oh, da spawnt se do. Das war net, Mann. Quid pro quo! Weggepustet! Stehe unter Beschuss! Ech muss mat menger eegener Granat. Schonn erëm, Oh nee, ech Tina. war awer net dee leschten, oder? Geet dat? Nee. Oh. Nee, mir hu gewonnen. So. Dat wär awer witzeg. Oh nee, dat do ass peinlech. Dat dat kéint schlëmmer sinn, den Ofschoss. 17, 26, super. Super. Fuck. Sou, nach 14 Headshots an dann kann ech op Gold spillen. Man ech an all Ronn ee Level oder wat? Restbolzen. Okay. Gesieht wie Restbolzen. Mar geet jo kee schaffen, oder? Nee. Okay. Warum? Also. Ah, nach 4, 4 Durchdringungsabschüsse. Dann hunn ech och Gold. Oh, süß. Oh, pardon. Oder? Pardon, ass Ah, nee, da muss ich nach der 10. Ja. 10 Stéck. 10 mol äh, zwee Ofschëss. Ouni den Dingen lasszeloossen. Dat ass guer net sou schwéier. Ouni lass ze loossen? Fënns dat net Ja, schwéier? ech, nee, ech fann dat Duerchdréngungsdéngen hunn ech elo méi schwéier fonnt. So, ech hunn mat där App iwwerall schonn Internet getest, ausser heiheem. Oh nee, Underpass, Schäissdreck. Ja, Vitess. So, ist ja ferm Schwankungen dran, weißt du, so. Du kriegst jo Bierg op, Bierg of an dem Dingen. Bericht. Abschuss bestätigt. Feinde neutralisieren. Haken nehmen. Gewinnen. Simpel. Maximum 608, Minimum 357. Spills mat? Ja. Dat hei an der Stuff wou d'Fritzbox steet, da ginn ech dat hei nach eng Kéier an d'Kummer kucken. Oh mäi Gott, op 84 Meter en Headshot gesat. Oh, Tina, ech wollt lo soen, ech ka mer och den den äh, Déngen an den Toaster stieche mat Kéis dann. Dat ass awer nee, herno leeft de Kéis aus. Ah dach, am Sëlwer. Hä? Am Toaster? Am Sëlwer? Pabeier an Toaster? Ja. Bumm. Geet dat? Jo, natierlech. Wisou dann net? Ech weess et net. Dat geet. Si si just Hëtztspiralen. Ja. Okay, du muss just oppassen, wéi s du erëm raushëls. Ass net fir an d'Mikrowell ze maachen, dat ass schwiereg. Moment, kann dat okay. Déi gi just waarm, du fléisst lo net direkt Stroum, also wéi soll ech soen. Keng Mikrowelle. Nee, wéi soll ech soen, ech ka kee kuerze kréien, wann ech do iergendwéi Aluminium drastiechen. Weess ech net. Ja, ech loossen et léiwer sinn. Bakpabeier! Geil Idee, ne? Ja, mee dee verbrennt. Ja, dee verbrennt. Oh, ech hues net gesinn. Ja, da lo stiechen, da muss ech en. Schwierig, alles schwierig. Ech googlen dat herno mol. Am Eck, dat ass net dein Eescht. Also éierlech, gell. Ass dat. Well du solls jo net mat enger Forschett an den Toaster wulle goen. Also ech Nach si ni keen eppes passéiert. Toaster-Profi. Well, Et huet sech nach ni ee wéi gedoen. Forschett am Toaster ass ëmmer eng gutt Idee. Och Toaster an der Bidden. Pass, och guer kee Problem. Forschett an der Bidden. Toaster an der Bidden. Ah, ah, okay, ja. Hm, okay. Ech hat elo nokomm. Ech hat geduecht, ech hätt mech vläicht verschwat. Nee, nee. Mosquito Pfeffer. Hu mal hei bemol eng einfach Lobby. Jo. Et war natierlech en dick Move, dat deen do dat Déngen do leien huet. Ach komm, ech hunn extra hannert op seng Deckung geschoss. Hurensohn! Uh. Shit. Ja, ech wëll Kontaktgrill, da géif dat gutt goen. Oh ma Himmel, féck deng Mamm, du Stéck Schäiss! Hadeus! Ich weess guer net méi zu wéi enger Zeen dat gehéiert, awer. Ach, ech hunn déi Map och einfach net gär. Ass dat däi beschassenen Eescht? War dat eng Moskito? Ah. Hallo, looss mech hei net stierwen, ech hu meng Vorräte. Oh, déi MP ass Ja, hei ass wierklech net, hei sinn d'MPe wierklech net gutt. Oh Gott, ee Kill virun der Këscht. So, du war grad ee mat engem Ping vun 999. Dat geet. Dat ass zimmlech héich. Ping ass iwwerbewäert. Wat du? Dat ass dach net wouer! Ech kréien emol net. Den Tier einfach hannert sech zou gemaat. Next cheater report you on support. Ah, ja, okay. Ja also den 999 Ping äh, den ech weess net ass dat een Indice op Cheaten wann ee sou een héije Ping huet? En Indice? Ja, mir ass lo dat lëtzebuergescht Wuert net agefall. Op Lëtzebuergesch sees du dat Nee, Indice. Mann! Oh, Den Hinweis ass awer och falsch. Jo, dat awer normal, hein? Ja, weess net, wien e mengt. Ballert do. Oh Gott. Wieso, wéi wann, wéi wann de Support sech géif déi Videoopnamen ukucken. Déi checken den Numm an déi erkennen dat souwisou ob se. Jo, awer du muss hinne keng schécken. Se kucken dat, analyséieren. Jo, jo, mee du muss net ophuelen an hinnen dat schécken. Dat, déi, si kréie souwisou eng Opnam dovun. Ech maachen de Geck. Si bannen einfach. Wann dann eng Beschwerd erakënnt, dann. Ups. Gëtt dat guer net kontrolléiert vun hinnen? Dat heescht, du kéints einfach ee mellen an. Weess et net. Probéier. Ech probéier mat dir, ech mellen dech eng Kéier. Nee, ech hunn der jo scho puer gemellt, also. Ja, ech denke schonn, dat dat kontrolléiert gëtt. Si mer sécher, si bei Valorant jo schonn gemellt ginn. Mer mellen eis alleguer géigesäiteg. An deen éischten dee gebannt gëtt muss e Patt ginn. An däerfs d'Spill nei kafen, dat ass super. Einfach mol schätzen, ech sinn et net. Oder nee, muss d'Spill net nei kafen, mee muss. Ech sinn net sécher. Wat ass. Hues elo e paar Deeg lass gemaach wéint dengen Nues, also wous d'Nues geschnäizt hues? Jo. Ah, okay. Wisou? Einfach sou. Ech hun dra gekuckt an mer geduet, boah, déi gelass. Cool. Hues du dat nach ni? Nee. Dach, haut schon. Ech? Ja. Ech hun net meng, ech hun net mäin Nueschnapp gekuckt an ech hun gesot, Boah, deegelass. Nee, du hues net dat Wuert wiertlech gesot, awer du hues eppes anescht gesot. Wat hunn ech denn Wat awer gesot? doropser interpretéierbar ass. Bon, ich bin mal weg, ne? Okay. Da bludden ech elo. Super. Bis demnächst. Bis Ciao. dann. Ciao. D'Tina Boom hat Kuch gebak. Ja. E war awer scho puer Deeg al. Uh. Dat heescht, e war schonn zimmlech haart. Uh. Mee d'Iesse war erëm gutt. D'Tina, den, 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 wéi mécht déi dat ëmmer? Dee schäiss Brot, deen zerfält der ëmmer. Ja, sou laang dra loossen, laang dra loossen wéi et geet. Och Mann, ech brauch, ech brauch och e Breeter. Ech hunn nach kee Breeter. Sou, lo kréie mer erëm méi einfach Lobbyen. Ech hoffen et. So, schneit awer grad. Jo, ech hoffen dach. Team Deathmatch. Freigabe für das Ausschalten sämtlicher Feinde im Einsatzgebiet. Wir haben die Führung übernommen. Jo. Sécher. Ja, ass schon méi einfach op jeden Fall. Suchen den op. Fuck, ah, okay, den hunn ech net gesinn. Huet mech geschoss. Nee, ech wollt geboxt. Oh, du hues jo awer gutt Reflexer. Dat nach Overwatch Reflexer hei boxen während des Langenees. Du hat ech Du jo ëmmer sou rose ginn. Frag, ech schon ultra laang keen Overwatch. Dat wann ee geboxt huet. Ja. Ech ginn och hei rose wann ech geboxt ginn. Wechsle das Magazin! Ultra laang keen Overwatch méi gespillt. Kéint ech awer erëm eng Kéier probéieren. Awer probéieren. Oh, mengs de et ass besser ginn? Jo. Nee. Ech mengen net. Äh, kaum. Ech mengen do passéiert net méi vill. Nee. So, äh, was ass hei fir eng Kackronn? Firwat si mer ëmmer just zu 4 hei? Nei! Das glaub ich ja nicht! Das ass sou gutt. Ech laden nach, jo da mar dat. Schreif nach ee Bréif, ech weess net. Du blöd Sau, du. Dumme Sau. Ech hunn haut e Film mam Klaus Kinski gekuckt. Vum Lars von Trier. Äh. Wieso, wieso, wat leeft hei? Dat war iergend een Edgar Wallace, also deen huet jo och. Äh, wéini war dat? Äh, der Froschmann. Mengen ech. War och net der Mönch mit der Peitsche. An och net den Arsch mit Ohren. An net de Frosch mit der Maske. Nee, et war de Froschmann. Ech muss soen, dat sinn, dat sinn tatsächlech relativ, dat si wierklech gutt Filmer, déi s de ëmmer nach gutt kanns kucken. Mierkt een awer, dat ganz anescht gespillt ginn ass deemools, also. Auge um Auge. Feindliche Drohne aktiv. Ech hunn och eng Collection vum Alfred Hitchcock hei stoen, déi ass och cool. Verbündete Drohne im Einsatz. Uh. Oh Mann. Ähm. Wat ass da nach gelaf? Die 10 Gebote, sou ee Monumentalfilm. Ja, das war schon krass. Du kucks an Oh, du du denkst, Hurensohn. äh, dat déi virun iwwer 60 Joer gefilmt gi sinn. Schon net schlecht. Ist am Gebai. Nee, sinn hei. So. Wéi knuppt et dauernd sou? Ah, kommt Labunz geschloen. Ah Mann, iwwerall Sniper. Oh Gott. Ey, ich hat gemengt, die Ronn. Ich hat gemengt, die Ronn hei wier cool. Sniper och grad Leeft doch 100 mal. Ja. Hei, bam. Hopp, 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 hopp. Hier hëlleft dann eppes, kriss du. Ha? Kriss der, kriss der puer domat. Ja, ech hunn der 3 Stéck hannerneek. Wann snipen, also wann schreiben méi einfach wéi bei Overwatch. Ja, hei beweegen se sech och net grad sou schnell. Schonn, awer anescht. Net vertikal virun allem. Dat ass esou traureg wat aus Overwatch ginn ass. Ja, awer. Ass wierklech esou traureg. Ja, dat war sou e gutt Spill. Feind ausgeschaltet. Drohne im Einsatz. Verbündeter Marschflugkörper eingesetzt. Hat dat en E-Sport hei? Wat hunn se dat an den Aarsch gekéiert? Wéi op d'Mauer gefuer. Se hunn aus engem Spill e Projet, deen, deen se schonn ofgesäbelt haten. Also Overwatch war jo ni als, als Overwatch geplangt, dat war jo ëmmer als MMO geplangt. Okay. An dat waren d'Iwwerreschter dovun. An si hunn einfach nach esou dat verwurschtelt, wat se eben nach do haten, wou se gesot hunn, Na komm, dat war awer elo esou vill Aarbecht, Ja. looss eis nach iergendeppes probéieren draus ze maachen. An hunn se dann dee Shooter draus gemaach. Dat heescht, aus, aus Iwwerreschter vun eppes, wat eppes ganz aneschters sollt ginn, haten se esou, esou eng Bomm gebaut. War jo lo net den éischten an deem Genre, gouf jo nach Team Fortress, awer ech mengen Ah, se waren Overwatch awer huet dat deen, schonn. si waren awer deen Hero Shooter, also si hunn dat awer wierklech op en, op en aneren Niveau bruet. Ja. Ja, Team Fortress war e bëssen nischeg deemools. Och bestëmmt e gutt Spill. Si stunge sinnbildlech fir e gudden Hero Shooter. Ganz vill aner Entwéckler hu probéiert dat dorun unzeknäppen an dat huet kee gepackt. Ja, mat WoW packt dat och keen, also. Oh nee, dat géing ech net soen. Pass op, The Elder Scrolls Online an Final Fantasy. Ja, ech hunn The Elder Scrolls Online awer net ganz gär. Ech och net, ech och net. Also Ech fanne mech och a kengem aneren MMO erëm. Also ech. fillen mech a kengem anere wuel. An der Elder Scrolls Online och net schéin. Awer du muss, du muss bedenken, déi sinn absolut konkurrenzfähig. Virun allem Final Fantasy Online. Jo, jo, op alle Fall. Ech mengen, Krass EOS huet jo Community. vill, nee, Elder, ESO, net EOS, huet jo vill Spiller. Jo, jo. Guild Wars 2 och. Jo, do hunn ech ni eragekuckt. War och ni sou menges. Mee awer sou New World, hm, ech weess elo net. Ah, déi hunn awer och elo mëttlerweil hir Playerbase. Jo, dat ass gutt. Okay. Hir Playerbase, dat geet. Verbündete Drohne im Einsatz. Muss mir jo net gefalen. Nö. Wechsle das Magazin. Ja. Gutt, wann se awer all wéi s du mussen Sniper spillen. Sniper, well déi aner dat maachen. Ja, an dann soen sech déi aner, a wann hatt spillt, da spillen ech och. Du mech grad kee Bock. Nee, ech fannen och, mee bon. Ech fannen déi Map ass souwisou och net gutt. Oh nee, et geet, do ginn et awer schlëmmer Maps. Jo, awer déi hei, se ass, se ass erëm sou, sou sniper-friendly. Ech hunn dat net gär. Hä? Wat war dat da fir e Glitch? Ja. Hä? Ech mengen ech weess wat s mengs. Se war do an op eemol war se fort. Jo! Bei der Gitt Rulldier, nee? Nee, nee. Okay, nee, well deen ass ganz komesch. Ah ja! Ah, ech konnt nokucken, wéi en op mech flitt. Froe mech obs déi Fernlenk Dénger Rakéiten och kanns kanns ofschéissen ier se bei der ukommen. Ech menge jo. Ech menge mat där neier Waff kanns de déi ofschéissen. Ooh. Fuck, mir hunn awer gewonnen. You absolute shit camping pricks. What the fuck, we are camping? Shut the fuck up. Ech hunn d'Dénger scho guer net méi un. Also den, Good game, guys. Thank you. Lager, gutt. So. Gesinn ech dat richteg? Mir feelen nach zwee Felder an da kann ech dat lescht Feld am Battle Pass spillen. Ui. Dann ech de Battle Pass komplett. Dat das is jo mal was, ne? No, des is jo was. Jo mei! Filmléiw Top 10 2023. Jo. Oh, Leif a Séil huet an de Top 10 gepackt, gesinn ech. Dat weess de net. Du jongléiers en op der Hand. Jo, wie seet dann, dass se elo wierklech an der Top 10 ass? Ja, okay. PS3 hat immer noch fast 2 Millionen monatliche Nutzer. Okay, krass, dat hat ech awer net geduecht. Ech mengen haut ginn ech schongereg schlofen. Schongereg? Schongereg. Ich muss ein paar Headshots machen. Ah. De Béierdéngen ass erëm de 17. Februar. Super. So dat dann. Ass dat dauernd den Noper deen hei eriwwer tockt? Kann jo net sinn. Ass ze haart. Mir hale fest, dat eenzegt wat ech maan ass COD spillen ne an hei esou haart schwätzen. Ech fannen du stéiers mech awer och schon e bëssi. Jo. Ey net sinn. Ech beweegen net mol de Sch. Ech ruffen dir gläich d'Flicken dohin. Ech beweegen net mol de Stull. Alles fir fir Päifen. So, kämpfst, kämpfst, kämpfst du awer. Vu campe kann kann een net schwätzen, well ech si gekillt ginn. Natierlech. Mä weess ech och mol net wat se fir Problemer hunn. Et ass no keng 11 Auer an haut war Feierdag an ech huelen emol un déi hunn och mar fräi. Naja, mee ass och ab 10 d'Rou, ne? Ganz éierlech Tina, wann ech Soen just, dass ab 10. Lo si mer mol seriö, wann ech net méi kann haart schwätzen a menger, a mengem, ech sinn net um Blären, ne? An ech hunn och elo keng esou eng basslasteg Stëmm. Wann e wann e Problem huet, soll en eriwwer klappe kommen. Kann dir beim Klappen nokucken. Wann ech ähm, Ring, benutze ech de Ring Fit an der Nuecht. Mat op der Plaz lafen. Wat an Headshot, komm. Awer op déi Distanz maan ech en Headshot, wëlls mech verarschen? Ech hat och lech, ah dat ass scho bëssen hier, hat ech The Witcher, hat ech The Witcher gekuckt. An heiansdo ass The Witcher halt e bësse méi haart. Gëtt och e bësse méi lues, och méi haart. Zemools d'Musek war ëmmer relativ haart. Sou hunn ech och, hunn ech och eriwwer geklappt. Ech weess net genau ween et ass. Ech weess net genau vu wou et kënnt. Et ka vun ënne kommen, et ka vun uewe kommen. Et ass schlecht ze schlecht erauszefannen vu wou et ass. Sou klappen ass och esou näischt aussoen. Nee, et ka jo sinn dat et einfach zoufälleg iwwer d'Mauer klappt. Nee mee ech soen, weess de, du, du weess grad net wat dech stéiert. Wat, wat stéiert dech grad? Sinn ech et grad? Ass et vläit en aneren deen dech stéiert? Du weess et net. Jo, well ech hu Kopfhörer un, also wann deen aneren ass, da kréien ech dat net mat. Da muss de deene Leit dat dach selwer soen, Ey, lauschter, dat an dat ass grad net gutt. Jo, en hat mer eng Kéier gesot, si ze still. Dat hunn ech du jo och geännert. Dat war jo och du Mee gutt. da weess du jo, wien et ass, oder wéi? Also wann et deen ass. Ech denken net. Ech mengen, dee géif mer eppes soen. Anscheinend ass de Fransouse selwer e bësse méi blöde. Mee ech mengen deen ass guer net doheem. Den Auto stoung virdrun net do. War egal. Ech kann awer soen, wat vill Kaméidi mécht, dat ass wann een ënnen, boah ech héieren dat net richtig gutt, wann een ënnen d'Abfahrt erafiert, do ass eng eng Betonsplack déi lass ass, dat knuppt dann dauernd sou wann een driwwer fiert. An dat héiers de, dat héieren ech am Buedzëmmer richtig gutt. Na komm mal net. Schätzleck. Semtex geworfen. Klamm do riwwer. Do huet mech geschoss. Hannert der war een. Hätt ech och elo gesot an denger Plaz. Nee, hannert ass e kritt, ass e glaf ech gudden Assist nach. Ah merde, da kritt dee mech dohannen. Wat fir een Hurensohn. Oh, nëmmen en Assist, es ist en Assist. Es ist en Assist. Ja, cool. Scheißdreck. Lade ein neues Magazin. Ah, das ist egal. Feinde innerhalb des Perimeters. Stellung kompromittiert. Den Bereich sichern. Feinde innerhalb des Perimeters. Fantastisch. Oh Gott, die sind zu drei dobannen. Bestätige nächste Stellung. Bereithalten. Lade ein neues Magazin. Hab was ab, mach das nicht nochmal. Zielgebiet aktualisiert. Zur Stellung begeben. Wieso ass et esou knapp, dass mer guer net esou knapp virkommen? Ech checken net méi, hat permanent de Spot. Ah, esou knapp ass et och elo net. Et war elo 138 zu 134. Oh, okay, jo gutt. Dat, dat wiesselt hei awer och ëmmer schnell. Wisou hunn ech ëmmer d'Gefill, dass op all blénkendem Scope mäin Numm drop steet? Mega bekackene Punktdatei. Nee, Mann. Verbündeter Marschflugkörper eingesetzt. Quid pro quo. Der Feind setzt eine Moskito ein. Granate, Betäubungsgranate. Nicht locker lassen. Ah, Tina kritt e Wandknall, natierlech. Oh, gesäis de, weess net, oh, wat ass. Dass een duerch eng Deckung kritt. Sou, lo 3 Kills mat engem Magazin. Dann hunn ech déi hei op Gold. Dat maache mer awer haut nach. lafen och heiansdo einfach ran, weess de, ech sinn heiansdo esou onkonzentréiert, dass ech einfach ralafen. Scheiss. Fuck. Stellung wurde verlegt. Zielgebiet sichern. Plus 900 XP. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Du uewen um Bierg. Vëlleg wäit. Oh Mann. Oh putain. Sind wir die selwechten, ne? Ja, hallo, du wiers Punkt wann Schiff, dat darfst du selber machen. Also, da du bannen. Achtung, Semtex! Fantastisch! Der Feind hat einen Marschflugkörper gestartet. Feindliche Vorräte. Wir haben das Feld gesichert. Die Mission ist erfüllt. Äh, kann ech eng Kéier kuerz, kann eng Kéier kuerz eng Paus maachen? Ech muss eng Kéier kuerz pissen a eppes ze drénken huelen. Nee, op guer kee Fall. Dach, sinn déi engem do. An ech stellen der dat vir, an der Nuet heiansdo maan all meng Fangeren dat. Ass e komesche Kauz. Ja. An sou ultra komesch sinn ech guer net. Oder? Ne. Oh dach. Aner sinn hannendrun, ne? Ok, d'Cynthia gëtt gekooft. Ech gi bei d'Yannick an deng Géigend do. Ass en do, Yannick? Ech hunn d'Cynthia. Merci. Ass iergendeen do? Ech gesi keen. Hei, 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 hei ass een. Oh putain. Reiles ass kapott. Do geet nach een dohinner, vergiesst. Kënne mer net riskieren. Schéisst een op mech? Hei kënnt een, Yannick. Hei kënnt een, Yannick. Wou? Do. Do ass se. Kann hei näischt man. Hien huet mech gesinn. Oh fuck you both you little cunts. Weess du ongeféier wou? Hien ass hei bannen, ech sinn do. Ech weess net wou en ass. Hei ass e bei mir. Fuck you man. Gutt, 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 gutt. Ein Truppmitglied hat den Kampf gewonnen und steigt jetzt wieder ein. Hues du dat gemaach? Mat Leit um Bau. Dat war bemol einfach aus dem Bild verschwonnen. Einfach aus dem Bild verschwonnen. Schléift et gutt? dréint sech grad e bëssen. Wann hatt elo sollt bësse waakreg ginn, da kucken ech, dass en enk eppes ësst. Hatt huet och net vill giess. Ech hunn keng Fläsch méi. Wär eng Idee, ne? Jo, wann s de meens. Meens du net? Dach, dach. Erfolgreich repräsentierten. Doch während Viva on Screen wie. Sou. Äh, solle mer? Jo. Ahnung. Äh, Fehler haben wir nach 4. Kann ich jetzt hin? Das ist doch unmöglich. Oh Gott. All, all you got to do is just do the missions on the map. Uh, obviously level up. Uh, Ja, okay, gesamte Lobby. Little Ciao. Easter eggs you do to get like uh, bosses, massive bosses and that, but I fucking Oh, yeah. don't know what what that is. So you have to find certain stuff like bones or whatever. I know, like you, there's uh, you Wéi soll ech denn hei 3 Kills maachen? Ah, gutt Fro. Fuck. Oh cool, ech hu keng Waff am Grapp. Ah, do awer. Abschuss bestätigt. Feinde eliminieren und die Marken sichern. Falsches Ziel! Ich habe Kontakt! Ich breche zusammen! Op, dat war een. Nach 9. Nach 9. Wat muss de man? 3 Kills mat engem Magazin. Oh. Da sinn ech déi Waff aus der Hell hei endlech lass. Der Feind ist in Führung gegangen. Der ist bestätigt. Wir haben die Führung übernommen. Wir haben die Führung verloren. Et geet schleppend. Et geet ganz schleppend. Oh, putain. Nee, ech war grad guer keng Ofschëss hei. Nee, ech och net. Feindliche Drohne aktiv. Oh, dann ass den Hurensohn, dee vun hanne kënnt. Armer Himmel, féck deng Mamm, du Stéck Schäiss! Ech hat de Mikro bis elo ëmmer aus, oder d'Kopfhörer. Dat heescht, wann ech een killen, da kann hie schwätzen. Oh, hei ass, hei ass sech opdeelen, ja. Ja, ja. Okay. Oh, hei ass so ganz witzeg, hin elo ze lauschteren. Verbündete Moskito eingesetzt. Wir haben uns die Führung gesichert. Okay. Ech mengen dat Geknupps ass guer net fir mech. Sammelen awer och keng Marken an déi do. Du kënns net bis bei se. Nee, si sammele selwer keng an. Leider elo net. Armer Himmel. Oh. Ah, dat geet et dann net. So ganz knall. So. Sind dann noch drei. Bestätigt. Wir liegen mit dem Feind gleich auf. Feindliche Drohne aktiv. Also kriegen, se kriegen nu mol och bësse manner Damage, wann se. Da sitzt einfach am Active Vollidiot, geil. Nee, dat, dat, nee, nee, dat lo looss ech net op mir sëtzen. Nee, nee. Ah, du bass dach e Vollidiot! Du bass dach sou e Pult, Déi Mike. Map ass esou Riets wierklech am fir Aarsch. Raum läit einfach een Buedem. Wat fir ee Raum? Hei do. Ech weess net wou hei do ass. Gelaf bass. Dat ass dach net däin. Eesch, gell, ganz éierlech. Oh putain, lo ass gläich e Rage Quit incoming, ech soen der et da. Ass dat hei da fir eng behënnerte Lobby? Oh putain, du Stéck Schäiss aus der Hell, féck deng Mamm. Oh, den Dreckshelikopter. Oh, Mann. Ech kann erëm ee vun hannen, ech spieren et. Vorräte op den Daach geheit. Oh, Tina. Oh, ehrlech. Verbündete Drohne im Einsatz. Wir haben die Führung übernommen. Ja, ëmmer hannert dem. Also déi Leit, déi déi Map hei gären hu, gell, dat ass eng ganz speziell Zort u Leit. Ja, dat sinn déi, wou mer ëmmer bei Burgertown dohanne leien. Dat sinn déi. Ja, déi soen, oh, Terminal ass mega gutt, Mann. Terminal ass mega geil. Ach du Scheiß. Ich geb dir Rückendeckung. Die ganze Zeit keen hannert der an dann passt eng Kéier net op. Also iergendwéi hunn se an der Lescht d'Spawns iergendwéi gepatcht. Dat ass also. Do ass da iergendeppes passéiert. Dat ass dach. Ech hat nach ni méi oft d'Gefill, dass d'Leit einfach random iergendwéi nieft dir spawnen. Jo. Oh Gott. Lade ein neues Magazin. Oh. Oh, Reckel, du. Feindbeschuss. Aber in der sicher. Oh. Ja. Ass dat hei eng behënnert random Map, éierlech? Spawns och deelweis virun de Géigner, gell? Wechsle das Magazin. Feind ausgeschaltet. Granate, zurück! Abschuss bestätigt. Bereit zum Einsatz! Tina, du bass Éischten. Was ist lass mat dir? Du wärs déi Map hei och gär hunn. Net op. Net soen, dass ech déi Map gär hunn, awer et leeft. Ech mierken. Oh putain Mann! Loosst mech virun engem schéissende Géigner spawnen, éierlech. Ei du Wichser. Oh. Ass nach ze laang déi Minutt. Mir sinn awer Gott sei Dank vir. Mindestens Mee dat dat. well si näischt asammelen. Ja, mir hunn och hei esou Camper mam Trophy System an der an dem Raum baussen. Ech mengen si sammelen einfach guer näischt an. Wann s awer kucks wéi vill Kills si hunn. Ja, dat sinn ëmmer déi, dat sinn ëmmer déi bescht. Oh, Kills, Kills zielt. Pass op, Oder si alles sichen nach 5 Marken, ne 6 Marken an drun. Verbündete Moskito aktiv. Ja, kann och schnell goen, ne? Fir Usus. Wir haben das Feld gesichert. Die Mission ist erfüllt. Zweiundzwanzeg 34 hihi Hupsala. So, wéi vill hu mer der gemaach? Nee, just zwee. Oh nee, 4. Awer Level 131. Nach 6 Stéck. Waffen. Eigene Ausrüstung. Zack. An da maache mer Schluss fir haut. Déi do op Gold ass. Da ginn ech duschen. Ech brauch nach 3 äh, Durchdringungsabschüsse. Ähm, H&M huet en Pullover mat Korn drop. Jo. Ween net? Jo, H&M mécht dat jo scho länger. Ja. Ja, mat Korn zum Beispill hunn ech nach kee gesinn. Nee, mat Korn nach net. Mee da sinn déi eben elo retro a cool. Virdru war et Metallica an ACDC a Guns N' Roses. Hellfire Club. Dat ass dach hei Dings. Dat ass dach hei Hellfire Club, dat war dach Stranger Things. Ech hat geduet ech kennt, also ech hunn et, jo. Och hei hei gëtt elo näischt mat Duerchdréngung. Das war scheiße. Was? Dat ass nach ëmmer eng gutt Map. Map. Eng gutt Map. Ja. Flammenwerfer. So, Überwachungshubschrauber. Hubschrauber. Ja. Geht lass. Oh, Bandknall. Oh. Lade ein neues Magazin. Semtex geworfen. Semtex geht raus. Shit. Brauche Aufklärung in der Luft. Verstanden. Drohne im Einsatz. Uewen. Ja, uewen natierlech. Zielobjekt Charlie wird gesichert. Oh. Mein Helikopter geet awer. Ey, ech krut meng eegen, meng eegen Moskito getraff. Oh fuck Mann! Nach Vorräte, ech weess awer net wou ech se soll ruffen. Hei wier eng gutt Méiglechkeet. Oh, Kampfflugzeug! Kampfflugzeug an der Këscht kritt! Gäile Schäiss! Lo geet lass! Jetzt geht's los! Cool Cutscene, wann s de an de Fliger erakënns. Dat dann. Also mat hirer Schäiss, mat hire Schäiss Panzer. Oh, schued. Nee! Zielgebiet markiert. Beschuss freigegeben. Aufklärung in der Luft. Oh, super. Da ist mein Flieger net vill bruecht. Muss nachladen. Lade ein neues Magazin. Verbündete Aerosolbomben im Anflug. Wir haben Alpha verloren. Unter Beschuss. Och. Ahei. Achtung, Drohne verlässt das Einsatzgebiet. Semtex geworfen. Wir nehmen Alpha ein. Pass auf, wo du hinziehst. Ich bin auf stehe unter Beschuss. Zielwechsel. Zielobjekt Alpha wird gesichert. Fordere Aufklärungsüberflug Wir haben an. zwei Zielobjekte gesichert. Verstanden. Drohne im Einsatz. Wir nehmen Alpha ein. Marschflugkörper bereit zum Start. Zielobjekt Alpha wird gesichert. Wir haben alle Zielobjekte in der Hand. Zielobjekt Charlie ist kompromittiert. Zurückerobern. Nein! Ech hu Gold. Das war einfach de PC aus. Wat eng Befriddegung, dat ass onbeschreiflech. Wéi eng Laascht engem vun de Schëllere fält. Jo, dat gleewen ech der. Ech wünscht ech hätt eng Wandknapp och. Ja, ech hunn d'Munitioun nach net gewiesselt. Mat anerer Munitioun géif dat bestëmmt besser goen. Ah ja, mat méi Durchschlagskraft. Ja. Oh, da verhalen ech mer dat fir muer. Semtex geht raus. Wir verlieren Alpha. Stehe unter Beschuss. So, lo ass mer dat opgefall, dat den AC 130 net méi AC 130 hei heescht. Mengs dat läit dorun, dat läit erëm un de Rechter? Weess net. Wir verlieren Charlie. Weggepustet. Verbündete Drohne im Einsatz. Feind sichert Charlie. Sie sind überwältigt. Semtex So geworfen. soll es auch bleiben. Sie sind überwältigt. So soll es auch bleiben. Feind hat Charlie eingenommen. Sind überwältigt. Wieso hunn ech déi Waff elo erëm schif? An dat ass de Säiten, dat V mengen ech ass dat. Scheisse. Ech sinn zefridden, ech hunn 30 Kills. Ah, den Hexer ass nach do, hello. Papa Schlumpf. Oh. Papa Schlumpf 69. War net mol down. Was denn do geschitt? Toll, an der leschter Ronn wou ech déi Waff spillen hat ech déi beschte KD mat där Waff. 34, 16. Obwuel wann ech se herno geschmiedet wëll spillen, da muss en enke spillen. Da machs nix. Mir kënnen awer nach eng lescht maachen. Da kann ech dat neit Kampfgewier testen, wat ech Mir feelen nach nämlech zwee duerch de. Moment, da wiesselen ech awer nach d'Munitioun op der Waff. Maache mer eng ultimativ Final. Munitioun, Überdruck, Geschossgeschwindigkeit, Brand. Da spillst du an der Black Cell Versioun. Rückschusskontrolle, Panzerbrechend, ne? Ja. Okay. Just kurz. Ja, wéi gutt bass Ja, du am déi Kaddoen lescht op Gold an apaken? da kanns du déi do geschmiedet man. Was hast du gesot? Wéi gutt bass du am Kaddoen apaken? Ech am Kaddoen apaken? Ja. Ech géif soen duerchschnëttlech. Jo. Ech kann, muss der soen, wou ech dem Tanja säi Kaddo agepak hunn, ech sinn echt schlecht. Du hues der richteg Méi ginn. Ech hu mer Méi ginn. Gesäit een dat net? Also elo gesäit een et net méi, awer. Nee, huet een dat net gesinn? Dach. Ja, ech hu mer Méi ginn, jo. Sou, da ass eng komesch Form anzepaken. Mhm. Ah, déi beschassen. Du hues der natierlech Bicher agepaakt, dat ass natierlech ultra einfach anzepaken. Ja. Nee, d'Bom huet meng Bicher agepaakt, okay? Well se si vun der Bom. Nee, dat has de gemaach. Uh, Wasteland. Uh. Oh nee, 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 nee. Huet een nach Stëmmen? Ja. Du hues ëmmer nëmmen eng Stëmm, Tina. Oh, come on. Oh, come on. Do geet. Do kréien ech d'Duerchdréngung och net fäerdeg. Ech spillen awer elo déi. Testen déi Waff awer elo un. An dann hätt ech, wann ech déi dann op Gold spillen, hätt ech 9 Waffen op Gold. Wier da mol eppes. Fehlen der nach 27. Ah, ech hat grad hei en TikTok vum Max Giermann, dee sech bei, äh, bei LOL Tor einfach rasséiert huet. Dat war och esou krass. Dat war esou random. Oh, da kanns du och e Kilometer laang lafen. Ja, oder du hältst Sniper. Ech mengen irgendwie. Ech hunn leider just e Gewier, awer keen anstännegt Viséier drop. Dann ech hu Flecken um Bildschierm. All Fleck gesäit iergendwéi aus wéi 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 Géigner vu wäitem. Nicht auf Verbündete feuern! Ich pass auf dich auf! Wir haben uns die Führung gesichert. Kontakt! Ech hunn nach kee gesinn. Mega random, mega domm dat hei grad. Oh Mist! Wechsle das Magazin! Oh, Fernkampf. 67 Meter. Den hunn ech. Dat ass gutt fort. Hunn ech wierklech d'Semtex un deen eenzege Bam geheit, deen do war. Oh, da läit se do. Nee, dat ass net wouer. Oh Nein. Gott, da sëtzen se zu 4 do ze schimmelen. Hannert den Haiser do, ne? Ja. Ja, ja. Ech hu grad irgendwie, keng Ahnung, ja, 3 där Waffen opblëtze gesinn. Nee. Der Feind ist in Führung gegangen. Oh mäi Gott, féck deng Mamm am Dräieck, éierlech. Am Am Dräieck? Dräieck awer, krass. Ja. Wéi huet een dat dann? Ja, d'DMR ass hei guer net mol sou schlecht. Waffen hin. Domm. Selbstmord. Ja bon, pff, also dann, also entweder wiesselen ech elo d'Waff oder ech loossen et sinn, ne? Ja, jidderee spillt déi hei och Ah, iergendwéi. der gibt mir. Nee, ech pack d'Sniper. Das ist mir och lo scheißegal. Da ech gesinn, wéi soll ech dat, ei dass ech maan dat och elo. Ech wëll ech wëll Spaass hei op der Map. Ech hunn och mat der Sniper kee Spaass. Ech treffen awer heiansdo. Nee dat geet, mat der Sniper geet et. Ech free mech awer ëmmer wann ech mat der Sniper een treffen. Ech wollt mer och eng Sniper Klass nach maan. Eng Quickscope Klass. Ah, da läit se do. Ah. Puh, dat ass net duergaang fir en ëmzebréngen. Nach gutt an Deckung gaang virdrun. Pass op Tina, ech komm laanscht. Oh, fick dech. Ah, dat kritt sämtlech mam Sturmgewier. Wierklech. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Äh, das ist elo doof. Hey, wou loung deen? Ah, am Haus. Hm. Hm. Ech dräimol deen nämmlechten hannernee gekillt. Deen ass bestëmmt ugepisst. Deen ass bestëmmt ugepisst. Oh, dann hockt zwar du. Oh, ech meng, ech paken extra fir dat hei d'Signal 50 aus. Dat krasst Dingen. Dat Dëppen. Dat war eppes blénken gesinn. Déi dann net. Oh nee, dat gëtt et net. Feindliche Drohne aktiv. Mies gelaufen. Passiert nicht wieder. Der Feind liegt in Führung. Die Uhr tickt. Feindlicher Wächter im Einsatz. Feind eliminiert! Boah, déi, deng Waff klaakt zwar. Tür, er klaakt éier, awer. Dat ass d'Black Cell. Ja, ech hunn déi Standard äh, Klass. Oh, come on. Das ass erëm hannert mer gespawnt. Cool. Déi Schalldämpfer, déi klacken vill. Ach come on. Du ass awer eng scheiß Lackbomb. Ein klein wenig Distanz. Oh, du gees mat Mengen du gees mat Artillerie schéissen. Déi ass och all Kéiers äh, One-Hit-Kill, ne? Ja, déi hei och. Äh, also trotzdem wierklech just den Aarm oder sou, awer. Boah, dat weess ech mol guer net, awer Kierpertreffer ass op jidde Fall all Kéiers. Ah, fuck. Fordere Aufklärungsüberflug an! Verbündete Aerosolbomben unterwegs. Kierpertreffer ass op jidde Fall all Kéiers One-Hit-Kill. Okay, dat ass krass. Mir hunn schon ganz 4 Stéck hannertenee kritt. So. Ach Gott. Ich kréien dat guer kee méi. Controller ass och einfach sou geil, gell. 5 Stéck hannereen. Ech hunn e Video gesi vu Leit, déi sech sou pneumatesch Zylindern oder sou Kolwen hunn. De Bildschirm ausernee flitt, flitt wann se erschéisst. Verbündeter Marschflugkörper nähert sich dem Ziel. Läit dat uewen um Daach? Verbündete Drohne im Einsatz. Verbündete Moskito aktiv. Semtex geworfen! Oh, ech krut der zwee Stéck mat der Moskito, geil. Zehner Abschuss, den Arsch du. Verbündeter Tarnkampf Oh, okay, dat war kee One-Hit-Kill. Oh, shit. Dat wäert wahrscheinlech en Aarmtreffer gewiescht sinn. Oder ze wäit ewech. Ze wäit ewech an dann net kritesch genuch getraff. Wächter, ey dat ass dat beschassenst wat s de an Vorriete kanns kréien. Näischt ass méi nerveg wéi Wächter. Verbündete Drohne online. 10 Headshots hunn ech bis elo mat der heiter gemaach. Fuck. Uff. Ah, ech muss nolueden. 17 Kills, das ist doch net schlecht, ne? Oh shit! Oh fuck! Oh nee! Oh, dat war e geile Finisher. Ja, Respekt dofir. Schon ech gerecht. Oh, Ops gehen raus. Verbündete Drohne im Einsatz. Pass op, do steet nach een. Ja, ech mierken. Ah, das sind zwee! Zwee nieweneen! Ah, dat ass deen, deen ech elo virdrun déi ganz Zäit ofgeschoss hunn. Deen huet ech elo geräscht. Jo, dat hu mer gewonnen, géing ech soen, ne? Wann s genau sou domm spills wéi déi aner, dann geet dat och. Komm, ech setzen déi nach. Oh, welche Läsche Kill ech hier hunn. Hey, Ghostface, hallo! Nee, ech war dee. Oh, ech hunn dee gekillt. Oh, ech sinn dee Leschte, kuck mol. Oh, Tina, deen do ass awer schéin. Deen hues de bal net gesinn dohannen. Props, Props ginn eraus. Maja Ghostface, bei mir ass de Stream awer och elo fäerdeg. Ech paken och elo an. Geet dicke duer. Haut eng Waff op Gold gespillt, dat ass ëmmer mäin Achievement fir den Dag. Haaptsaach Level 121, ganz genau. A weapon a day keeps the doctor away. Oh, mein Handy seet mer, ech soll schlofe goen. Ja, dann äh, gleeft deem dat. Ah, ja. Da gleeft deem dat mol. Okay. Ja. Dat is lo fäerdeg, so, oder, ne? Ja, komplett fäerdeg. Fäerdeg mat den Nerven. Nach liesen. Ech finn dat awer ganz gutt. Spills du och GTA? Duschen, Boah, scho länger net méi. An frësch gewaschen. Hu mer mol, hu mer mol ëmmer. Ja, mee ech fannen online mécht awer kee Spaass méi. Also du kënnt erëm iergendee mat sengem Kack Moto geflunn. Pardon. Wéi heeschen se nach méi? Ech weess et net. Terrorbike, nee? Nee, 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 waart, nee. MK, MK iergendeppes, nee? Nee, Terrorbyte ass deen, ass deen. Et weess op jidde Fall jidderee wat ech domat mengen. Loscht mol nees matzespillen. Oh mir kënne gären eng kleng Session zesumme man. Ech maan mech, gell? Tschüssi! Ciao. Ja Tina, soss maach du dech mol. Ja. An da wëlls de wëlls de iergend een Heist man mat iergendwelch Randoms an déi verkacken total oder ginn einfach wann s da schon eng hallef Stonn dragestach hues oder oder méi. Ass deen hei erëm nëmmen um haten? Dat ass ganz schlëmm. Ja nee ech nerven. Oh am Shop si gratis ginn d'Saache gratis. Ja kuck net esou ugeekelt Tina. Kuck mol hei wat am Shop ass. Wat ass dat do? Ech muss der och éierlech soen, ech hu bis elo nach kee Skin gesinn wou ech gesot hunn, wow So ech ka mega mer de Battle geil. Pass huele fir 1100 Punkten. Ja da fuer duer. Jo. Battle Pass aktiv. Kréien ech als éischt mol alleguer d'Belounungen. Geil. Wéi? Déi aner Sa déi ech krut ech krut awer elo alles, ne? Ech krut elo net nëmmen déi eng Stuf do, well dat ass mer elo e bëssen. So, weess de wat, den normale Battle Pass kanns de gratis, kanns d'Saache gratis mat dengen, mat dengen Tokens do fräischalten. Oder hunn ech dat elo falsch verstan? Nee, ech mengen ech hunn dat falsch verstan. Ech muss mol an d'Dénger kucke goen. Geil, ech hunn eng Crew wou mer da kleng Missioune maachen an dann mat de Motorrider ronderëm fueren. E Motorrider hat ech och ëmmer, e Motorradsclub. Ech hunn ëmmer, mat wat hunn ech gedealt, also mat wat, wat hunn ech, Ech hat Cannabis. Ech war de Cannabis-Man. Ah nee, ech, Geldwäsch, also. Ja stëmmt, du has Geldwäsch. Schwarzgeld, ja. Ah, ech mengen dat ass d'selwecht wéi Cannabis, just. Maja, mee dat kënne mer, dat kënne mer gären eng Kéier maachen. Mee haut maache mer de Sak zou. Ja, ech wëll just nach kucken, ob ech déi Skins elo krut oder net, an da sinn ech awer och fort. Maja, an deem Sënn soen ech da Merci fir d'Nokucken an dann leet deen heiten elo schlofen. Tschüss! Wou ass mäin Déngens? Hei, tschüss!